Ndiyabelela nawe ngoba sisendaweni yokudumisa, dumisa nawe. Hey, sisenkonzweni yohlabelela, hlabelela nawe. Hey, sisenkonzweni yokudumisa, dumisa nawe. Ndithi sisenkonzweni yokuhlabelela. Wiliwili sezulu, haleluya. Oh Jesus. Haleluya. Haleluya, singahlala phansi bazali, Nkosi sikelele. Sizobalekela kuwe thimba lendalo yonke. Bese ujonga umakhelwane uthi useconferencini makhe molo. Sizoba leke singahlala phansi singabulawa. Ulithemba lendalo yonke. Lendalo Jesu. Molweni econferencini. Sizobalekela kuye. Sizo Agos. Sizobalekela kuye. Wena ulithemba lendalo yonke. Themba lendalo. Ndalo yonke. Cela ubulisa ababili uthi wamkelekile econferencini. Sizobalekela. Sizobalekela. Themba lendalo yonke. Ngiyabazi abanye bathi niyaphi kule mvula kodwa sizobalekela kuye. Hayi Jesu. Sizobalekela. Themba lendalo yonke. Abanye bakuza usasinsiwe. Sizobalekela kuye. Sizobalekela kuye. Themba lendalo yonke. Sizobalekela kuye thina. Sizobalekela kuye. Themba lendalo yonke. Ake siqhobele izandla once more. Give him praise. Amen. Without wasting any time, Ngaphandle bazalwane, kokuchitha ixesha, let me take this time mandithathe eli thuba and greet you in the wonderful name of our Lord ndinibulise Jesus. nonke ngegama lenkosi uYesu. Amen. Iseconference kufuneka siziphathe kakuhle. Hallelujah. First of all, I want to greet our board members. Okokuqala ndicela nje ubulisa isigqeba. Amen. Elder Ngandweni among us. Utata omdala uNgantweni phakathi kwethu. Awave nje umuntu omkhulu. Can you just wave? Qhwabela izandla Can we nankuya. clap hands for him? Hallelujah. Khandisetele. Amen. Next to him, Ecaleni kwakhe Mama Mzanywa. kukhona umamzanywa. She was convening this service. Ebeqhuba le nkonzo. Hallelujah. Uyandithanda kakhulu xa ndiyayika xa ndipraise useyandoyika wakhe wathi ngenye imini ndinguntsimbi edlezinye intsimbi ndaqhubeka kunene ndingenza noJehova. Amen. Ngoku uthi ndingumabizwa ndisabele nam ndibiza kuye kumabizwa sabele. Amen. Wakhe wabhuda ekhaya elitsha ngalaa birthday yakhe. Nanku umdali wezulu nomhlaba. Amen. Next to him, ngumamzanywa uzalwane, she was convening this service. Ecaleni kwakhe ngumamzanywa ebeqhuba Amen. le nkonzo. Also we acknowledge umsebenzi awenzileyo tonight. Amen. Siwuqaphele ke umsebenzi awenzayo. Let's clap hands. Angawave naye, clap hands. Bese. Also treasurer of the church. Amen. Ungunongxowa webandla. Amen. And church affairs leader. Amen. Saningcokola bethi nani kanti mntanam uhambe kweso situlo, uhambe kweso situlo uba uzukhonza. Seconferencing ngokuba sinqandela abantu abancokolayo. Next to her ibe nguSister Keben, our Ecaleni kwakhe. secretary of the church, bazalwane, Nobhala and also the Sister Keben. interpreter. Netoliki. Siya-interpret. What? Thina njengoba nibona intente egcwele udaka, thina sizibona e-TV. We sing ourselves The in the reason TV. sina interpreter kungoba thina sinombono. When we have a vision, awujongi phambi kweenyawo zakho. Abantu abangenambono bajonga phambi kweenyawo zakho, sijonga phaa phambili. That is why this man of God is from Nigeria. He is able to listen and hear me well. Uyakwazi undiva kakuhle. Cinga ke uba zandiyayiqala loo nto, benzomane ukuthi akasiva perhaps. Ngoku Ikanti yena- ndiyathetha ngoku. Ndiyathetha ngoku. I The am nucleus, speaking yabo, now. ndiyathetha ngoku sezisiqhezi. Also our interpreter, bazalwane, kumele kutolikwe. Amen. Praise God. And also our ladies leader, ladies president, President. Mamu Jaji, nangiya Mama Phetho, izama Mama, ngezandla. Mama Jaji. Next to ku vice wakhe. Ecaleni kwakhe Amen. usekela wakhe. Praise God. Umama uMkwena wevishe. Mrs Mokwena. Can you just wave? Next to her Ecaleni usister kwakhe. Youth president. President wabantu abatsha. Amen. Simzama ngezandla usister Khusel awevishe naye. Next to her Ecaleni kwakhe ku children's ministry president. Ulo uphethe abantwana abancinane. Asimzama nangu usister Nqunge. Usister Nqunge. Ekugqibeleni Pha ngumen's leader. Ngutata ophethe ootata. Ifakwe elingafakuzeli, madoda. Hayi bo. Shu. Azame izandla nani. Praise God. Everyone is greeted. And so ngapha yangu Sister Magenuka, music director. That side it's Sister Magenuka. Nanki abazana pha. Owezomculo. Amen. Amen. Hallelujah. And everyone, you are treated in the wonderful name of our Lord Nonke Jesus Christ. bangcwele nibulisiwe. Amen. Notata balenkonzo. Fathers of this church. Sibazame ngezandla. Can we clap hands for them? Omama balenkonzo. The ladies of this church? The youth of this church Abantu abatsha and the Sunday school. Nabancinane. Amen. Ithi umuntu osecanga kwakho ke i-conference lubukudala ulindele iqalile ngoku. The conference that you have been waiting for has started. Amen. We are not voting. Asivuti. We are talking Siyathetha. And voting later. So vuta. We'll vote on Sunday. Sawubila. Because the ngecawa. Purpose of the conference Injongo yale nkomfa is to make the Christian to be rooted in Christ. Eyokwenza amaKristu azinze kuKristu. You must know. Yazi. Because yabona ngokuba kuthethwa ngophazi kwela mvutho ephasi uba sonxiba kakuhle, omnye aqhubeka iweave akayishiyanga iweave, omnye kuthiwa ndiboleka iweave ngokaleyanga, omnye akenzanga ntloko imali asidibani ichops, and then we will not understand the purpose of the Passover conference. Asiyiqonda injongo There is a yenkomfa. Difference between a revival and the conference. Kukhona umehluko phakathi kwemvuselelo nenkomfa. The revival is for babies in Christ. Imvuselelo eyabantwana That's why kuKristu. uba unofika ufundise emvuselelo kodwa yo ngasasozela mfundisi. That is why if we come and teach Uba in the unofika revival, efihlweni ndibe ngu-conference speaker ozawuthi yho uyasaqhami lobhuti, because laa mvamvam ngwabantu abasebancinci elikholweni, but the conference for those abadala athi uPawulos angisandlisi ubisi ngofuna nitye umngqusho. Amen. Those people are no longer interested ekuvuthweni, they want to know their things. Bafuna ukwazi iinto zabo. Amen. When they come to the conference, they're not there to jump. Xa besize enkomfeni abave They want to sibatsibe. Understand the things of the kingdom. Bafuna ukuqonda iinto And zobukumkani. when you are dealing with the things of the kingdom, Xa usowujongene you ngqo are neento not zobukumkani doing a hit and run. Awubethi usidlula You nje. must explain. Funekile That is ucacisile. why ke the reason we are here today, tonight, we are here to explain. Yiyo ke le nto sikhoyo ebusuku sizocacisa. We are here to explain Sizocacisa so that next year, ukuze kulo nyaka kuzayo when we have another Passover conference, xa sinenye ipasika inkomfa Amen. yepasika we have a full understanding. sibe In fact- nomqondo In okugqibeleleyo. fact, in Ascop conference, we are not in Passover. Asikho Yile nto sepasikeni. esiphila kuyo. Amen. What is going to happen this weekend? Into ezokwenzeka apha kule Yile nto mpelaveki siphila kuyo apha. yinto esisoloko siyenza. Because we have a problem of the church members all over, not only here, all over. Sinengxaki jikelele namalungu. Abanye baya kwiconference yogada umyeni wakhe akakhonzi lo mama. Noba nganotsho ame kule nto ithethayo. Khona mama bam njengoba kule conference ngoku akhonzwa They are kwezi here, conference. they're not serving any the God. Uyogada umyeni wakhe. Ome akamthandi umyeni wakhe, umthandi xa kuconference ngoba umntu ufuna umiso, kuthiwa phantsi umfundisi ubani, phantsi nonkosikazi wakhe, ufuna lani uba phakam nomoya. And then we miss the purpose of the conference. Siphoswa yijo. Abanye ngoku bano-WhatsApp abafuna please call emva kwentente. Hey, loo nto le ntente. AB, AB, the last one, next to the toilet. Amen. Zininzi into ezenzekayo kwi-conference. There are lots of things that happen Because in the people, they don't know why we have Passover conference. Abayazi I'm greeting you, men of God. thina Sorry. nje. Since the conference just entered and now I'm in the conference. Sengenile. Amen. Hallelujah. There are many things. Zininzi into. So this thing of the conference, that is why omnye, you'll ask yourself why we don't have 7 words, 7 Kutheni saying of singenawo Jesus amazwi asixhenxe. here. Why? Kutheni? Amen. The reason we don't have it, Isizathu soba we have an singenawo. understanding of Passover. Sinokuqonda It's not about 7 words. Ayikho ngamazwi asixhenxe. Because Passover didn't start when Jesus was hanging on the cross. Kaloku ipasika yenzekanga xa It uYesu started on the book of Genesis, of Exodus. Iqale kwincwadi ye-Exodus. Amen. And then this provision start, in fact, it started on the book of Genesis. Le nto le yokunikezelwa yenzeke kwiGenesis. There were no 7 saying there. Bekungekho mazwi asixhenxe. We are not phaa. criticizing those churches that are doing that. Hayi. Because the 7 saying is, it end up it being a competition. Iba lukhuphiswana ke ngoku. It's no longer, we don't found the purpose. Ayisafumaneki By injongo. competition. Kuyakhuphiswana kuwo. Uye ebholweni, lo uzopavela, lo omnye opavela boyfriend yakho kufoliwa. Prophet yamithe unxaniwe and ubani ipave kakhulu novuselwa impalampala ngoba bendiphethe kancane. And then we miss the purpose. Phoswe yinjongo. Amen. The Passover is not about that. Ipasika ayikho ngaloo nto. Awuxoxa amatyala, sixoxa amatyala, bazali. Amen. It is about the atonement. Ingocamagusha. It is about of paying the price. Ingohlawulo. It is about of dealing the sin that is upon the shoulders of humankind. Ingokujongana ngqo nesono esiphezu komntu. Passover is about dealing the sin, about the sin. Ipasika le The ijongane problem is the nesono. sin. Ingxaki God sisono. wants to work in His church, uThixo ufuna ukusebenza but ebandleni the lakhe. problem is a stumbling block. Kanti ingxaki apha Passover is about is going to deal with the sin. Ipasika izawujongana The power of nesono. sin. Amandla esono. Amen. Now it's sin versus the blood. Iba isono esijongene negazi. Amen. People are struggling with sin. Abantu basokola The sisono. solution is the blood. Kanti imiphumela And this igazi. blood was shed 2,000 years ago. Eli gazi eli laphalala But it kudala. never loses power. Kodwa liphulukani It's namandla. 2025. Kungu-2025 lo But you are nyaka. still preaching about the blood. Kodwa sisashumayela Because the ngegazi. blood is that the power is in the blood. Ngoba amandla asegazini. Oh my God. Now to touch my intro. Ukuchukumisa nje apha kwisiqalo sam. I'm going to talk about Christ provides salvation. Ndizothetha ngokuthi uKristu lo uyayinikezela intsindiso. Because we need someone who can set us free. Ngoba lo sidinga umntu We want to be ozosikhulula. Sifuna ukhululeka. Everyone who's here, you want to be free. Wonke umuntu olapha ufuna ukhululeka. You want to enjoy church. Nifuna uyonwabela You want to inkonzo. enjoy serving God. Ufuna ukonwaba xa ukhonza. If sin is bounding your life, you will never enjoy church. Yabona uba ubotshiwe wena sisono soze uyonwabela You will never, inkonzo. you will never even enjoy the teachings in the church. Soze wonwabele Ngoba kophatha into neemfundiso. yesono sakho uthi kuthethwa ngawe. Oh Jesus. Ngoba awufuni usilahla. Kwakuthethwa ngabahlebayo uthi bekushunyelwa ngawe. Xa kuthethwa ngabajolayo uthi bekushunyelwa ngawe, because sin is a problem. Isono siyingxaki. So maBethel amahle and our visitors, we must come to an understanding that we are here to deal with sin. Masijongane nento ethi sizongqamana apha nesono. We have the solution. Sinaso The isisombululo. solution is hanging in the cross. Isisombululo silengile sona And everyone esiphambanweni. will jump on Sunday bathi uvukile. Wonke umuntu uzotsibatsiba ngecawa athi uvukile. Makangavuki engaqhawukanga amatsheyina. Oh Jesus. Refuse ba kuthiwa uvukile kungaqhawukanga amatsheyina. Because the purpose for us to be here, Injongo yoba sibe lapha. we want to see our lives changed, being transformed. Sifuna uzibona We sithini. want to see a difference in our lives. Sifuna ubona umehluko On kuthi. Monday, we want to be changed by His word. Ngomvulo sifuna ukutshintshwa lizwi Praise lakhe. God. Amen. Now, only the blood of a sinless sacrifice could atone for sin. Ligazi elingenasiphaka lodwa elathi I'm going to talk about the blood. Zothetha ngegazi Amen. ebusuku. Now, atonement, when you check this word atonement, definition of atonement. Kuba sijonge intsingiselo Atonement, the word atonement in the Hebrew literal means covering. Lithetha ukwegquma ngesebhere. Amen. The word atonement Igama elithi ucamagushelo means covering in Hebrew. lithetha ukwegquma. Amen. It means covering. Ukwegquma. Praise God. Now I'm going to touch a few things. Sakhe ndichukumiseke into ezimbalwa. Hallelujah. I'm going to talk under this topic tonight Sizawuthetha phantsi kwalo mba ebusuku. that says Othi the atonement ucamagushelo was promised from the beginning. lwathenjiswe ekuqalekeni. Touch your neighbor and say, neighbor, Awuchukumise makelwane the uthi topic makelwane. umfundisi azothetha kuyo Umba that the preacher is going to it says the atonement ithi ucamagushelo was promised lwathenjiswa from the beginning. ekuqaleni. That's my topic. Amen. Ngumba wam The lo. atonement Ucamagushelo was promised lwathenjiswa from the beginning. kwapha So, ekuqalekeni. le nto ya-seven sayings of Jesus, we're going to explain ngenye imini. Amen. La mazwi asixhenxe sawukhe siwacacise ngenye imini. The other preacher said to me, Omnye umshumayeli ukhe wathi kum, we don't have amazwi asixhenxe in our church because we don't see it in the Bible. Asiwaboni apha But that eBhayibhileni. is totally wrong because the seven saying is there in the Bible. Ayikho right loo nto ngoba la mazwi akhona. Unotsho uba siyashumayela because phela end up by competition. Not saying that is not in the Bible. The seven saying are in the Bible. La mazwi akhona eBhayibhileni. Praise God. So I'm going to explain about that. But the atonement, what was done on Calvary, Into eyenziwayo eCalvary is what was done in the beginning. yinto eyenzekayo ekuqalekeni. uJesu esifa usewafa. This is what I'm going to show you now in the Bible. Amen. Because uNkulunkulu akaqali into ngosuke siyibona iqala, uyiqala singekayiboni. Praise God. When God is doing something, he's not just going to begin now. Akayiqali ngoku. He will start before he starts. Uyiqala phambi koba ayiqale. Amen. He knows the beginning Uyasazi isiqalo before he begins. phambi koba kubekho isiqalo. Amen. In fact, this conference is new to us. Le nkomfa intsha kuthi. But God knew before 2,000 years ago. He knows the setup. He knows that there will be a tent. He knows everything about this Kanti service. uThixo yena wayazi kwadala, wayazi When we are wayehlela. praying about the conference, Xa sithandazela we are just being in line with the purpose of God. thina nje siba Otherwise, semgceni. everything was there already. Kodwa into le kudala yona This yabakhona. service is not new. Le nkonzo yanamhlanje It's new to us. ayintshanga, intsha The kuthi. atonement, when Jesus was hanging on the cross, Xa uYesu wayelenga he esiphambanweni, was doing that physically. wayeyenza le nto But he was enyameni. already defeated. He was already done that. He was already defeating the devil. Kanti kudala wamoyisa uSathana kudala. Yabona, the time ezalwa, was already hanging in the cross. The time ezalwe, he was already in the grave. Wayesesele engcwabeni. Amen. Before the foundation, mamela, when men fall in sin, Xa umntu lo wawele esonweni. Iplan yavela kwangoko. ICalvary yavela kangoko. Okay. Must search that on scriptures. Praise God. Masiyijonge siyikhangele apha But before we continue, phambi koba siqhube. In providing salvation Ekunikezelweni oku kwentsindiso for sinful humanity, kumntu ohleli there esonweni, was a number of things God had to accomplish, kwakukhona izinto uThixo ekufunekile akhe aqala azigqibe kuqala, including the following. Ezifana nezi. A, Yokuqala, first one, to handle the sin question. Ukuba aphathe isono ngumbuzo. To handle the sin question in a way that would be consistent with his justice. Ukusingatha umbuzo, to handle, ukusingatha umbuzo, to handle the question. Amen. Praise God. And that would appease his wrath. Now, ukuthomalalisa umsindo, because isono senza umsindo uThixo. When you sin, Xa usona, ene uThixo uba nomsindo, iba sisono esibangela uThixo abe nomsindo, sisono esibangela that's why ithi iBhayibhile, indlebe yam ayibuthuli uba inganiva, kodwa bubukwe abantu bayithanda unguThixo indlebe yakho kude bamngahli nevesi ethi zizono zini ezibangela ndingeva, athi ane isandla sama sisifutshane, kodwa intoni, zizono zini. So sin is a problem. It was a problem in the beginning. Yayingxaki ekuqalekeni. Are you with me? Number two, Yesibini, to make humans holy. Ukwenza abantu abangcwele. Amen. That's the purpose of le nto ke ngosothetha ngayo. To make humans holy Ukwenza abantu ngcwele without taking away their free moral agency. Ungakhange ube kanti uthatha ukungxamisiseka kwabo. Ukuzikhethela okuhle nokubi. Amen. He will make them holy, not in a way of ba ngoku ekwenze ngcwele ufumaniseke ubanjwe yile ngenkani obungcwele. Ukwenze ngcwele, but still you have the choice uba uphile kakubi okanye uphile kakuhle. Amen. So you still have that freedom. Usenayo loo nkululeko. But he made you holy. Kodwa yena ukwenzile wangcwele. Indoda ibe ngcwele inxile phuqu utywala, ukwenze ngcwele. And now you have the choice ke ngokwena to choose whether to continue in sin. Uba uqhube neso sono. Amen. Or you allow the work that God has done in Calvary. Okanye uvumele umsebenzi awenzileyo uThixo eCalvary. The last one. Yokugqibela. And to bridge the bridge between God and humans. Kuphinde kuqhawulwe iblorho phakathi komntu noThixo. Lamsanzi. Amen. Uyawuvala lamsanzi because sin will make that gap. Isono esi senza kube khona umsantsa. That's why I always say, bazalwane, most of the time thina we always have i-list yokucela into ezininzi uNkulunkulu, but we forget about izinto ezibangela kube nzima elifini yakho, yile ndlela uphila ngayo. Soze uzuhamba umane uyotshizwa ngamakhandla ngamanzi. The day waphila right, umuntu ophila right uthandaza kube kanye, uThixo uyaphendula, uyathandaza, uThixo uyaphendula. Le nto ibangela umane ukuba nengxaki, ii-problems zonayo, the cause is sin. Iingxaki ezonazo zenziwa Remember, umntu sisono. Egadini yaseEdeni wayiphila nje, kodwa ngakho nantsi yonke into apha, kodwa ungadli apha. Amen. Akayi nase-highway, uba ufuna ibhanana ngqothi uyatya, uba ufuna umojo utya anytime, and there was no need for fasting. I-fasting nje ibuhlungu, yenziwe kumosha kwethu kahle, kazasidalela ufasta, andindivanga. It's because of sin. Kungenxa yesono. That's why xa sasilo xa kuthiwa kwathiwa xa sekudlule yonke le nto, umhlaba omdala, kuziswa izulu elitsha nomhlaba omtsha, asizofunda neBhayibhile. Abantu abandiva kanje. There will be no need for Bibles, there will be no need for us to pray, because what the point of praying whereas we are living in the presence of Iyaba God? yintoni isidingo sothandaza siphila nje We apha? pray because we are still struggling with sin. Sithandaza ngoba sisokoliswa Flesh will be sisono. defeated. Inyama le izokoyiswa. Amen. As long as we are still here, we are going to fight. Uba siselapha siza kulwa. Sizolwa. Amen. Praise God. Now, all this God succeeded in doing at Calvary. UThixo lo waye wakwazi To close that zonke gap. izinto phaa He eCalvary. succeeded in doing Calvary. Waye wakwazi. The work that happened in Calvary, Umsebenzi owenzeka it's a great work. Ngumsebenzi omkhulu. If we can understand that great work, Uba singawuqonda laa no devil msebenzi can stand in our way. akho Sathana The problem we don't know. Ingxaki We're asazi. praying for the things that we're supposed not to pray for. Sithandazela into Because ekufanele the work has been sisithandazele. done in Calvary. Ngoba umsebenzi owenziwe Oh, eCalvary. somebody say amen. Amen. Humans can never justify themselves Abantu abangekhe bakwazi through good uzijustify works ngemisebenzi emihle or by being religious. Okanye babe ngabantu You cannot abanenkolo. Justify yourself. Umntu athi mna andibethi andibulali bantu andithini ndizilungele nalapha ekuhlaleni ndiyaziwa ngokulunga. Into engazungena ezulwini kukungakholwa. Noba zange wabulala mntu ungakholwa. Because ukwisono sisono ungakholwa. It's a sin not believing. Praise God. In order to be saved, Ukuze ukwazi ukusindiswa they must accept, mabavume believe, bakholwe and obey the gospel. Bathobele ivangeli. Ungandixeli uba ndiyeka into ndiyayeka le. Banintsi abantu bathi ndiyayeka le ndiyaleka le but abakholwa. Hey, Nkosi. Mbi umntu ongakholwa ayohamba inkonzo. Amen. There are people abathi bahamba inkonzo abanye they are after the church positions, abanye they are after the fame, but they don't believe. Abakholwa abo In bantu. order to be saved, Ukuze ukwazi ukusindiswa asiboni ngoyeka utywala. In order to be saved, ukuze ukwazi we're not ukusindiswa talking about the alcohol and sin. Asithethi ngesono We are notywala. talking about you must believe. Kholwa. Because once you believe, Ubakhe wakholwa amen. Uye ungena apha emzimbeni, you are within the body. Uba ngaphakathi kumzimba. Because you must be inside the body. Funeka ube ngaphakathi. Praise God. We're not talking about the church now. Asithethi We're ngebandla. Talking about the body. Sithetha Those who ngomzimba. are saved Abo are those who are basindisiweyo inside the body. ngabo Oh my God. bangaphakathi Because emzimbeni. no Hayi, mthakathi will touch your life akho magqwirha when you are nochukumisa inside the body. xa No, ungaphakathi no. What emzimbeni. was that? They can stop the church. Bangayinqanda lona They ibandla. can insult the church. Bangayithuka. They can crucify the church. Bangaligweba. And if you are inside the church, Uba ungaphakathi they can found you and crucify you. Bangakubethelela They will be bakufumana. able to touch you. Bangakwazi They will nokubamba. be able to stop you Bangakwazi because you are inside the church. ngoba ungaphakathi. But once you are inside the body, Ubakhe wangaphakathi the emzimbeni body is the kingdom umzimba and is serving a divine power. Inamandla I'm not talking about church now. Andithethi ngebandla. I'm not church minded. Andithethi I am ngenkonzo. Kingdom minded now. Ndinengqondo Once you yobukumkani. are inside the body, Ubakhe wangaphakathi they are not emzimbeni able to stop the body. abakwazi They unqanda. try to stop the body Bazama unqanda when they umzimba crucify Jesus. xa bebethelela Yasuke uYesu. yakhabile ilitshe lakhe. Jesus. Because you cannot stop the Ngoba body. ukwazi unqanda umzimba. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. We are unstoppable Asinqandeki when we are in Christ. Xa sikuKristu. They can do it, they can try by all means. Bangazama ngako But we konke are unstoppable. kodwa When we are sinqandeki in Christ, xa sikuKristu. me in Christ, Mna kuKristu. Christ in me, Kristu ekum. me in Mna Christ. kuKristu. Ngaphakathi. Hayi. Now, they must accept the gospel Mabayivume ivangeli and obey the gospel. If we can understand this thing of salvation, uba singayiqonda le nto evangeli this war that is happening between churches will end. Lo mlo uqhubeka kungaka phakathi kwamabandla ingaphela. Because umntu ungusathana ngoba engakhonzi kwinkonzo yakho. You are a This devil. thing will end and then we'll have this understanding that into ehlanganisa ayingomagama ecawa ngumnqamlezo negazi. Oh Jesus. The problem is we're church minded. Ingxaki We sineengqondo always zenkonzo. praise our churches Sisoloko and forget the work of Calvary. Calvary. silibale ngomsebenzi The waseCalvary. work is in Calvary. Umsebenzi The useCalvary. church didn't die in the cross, Inkonzo zange but ifelele Christ died for kodwa us. uKristu We wasifela. are here in the church Silapha not ebandleni because we are called by the church. kungekuba We are sibizwe called inkonzo. because of the work that happened in Sibizwe Calvary. ngenxa yomsebenzi owenzeke eCalvary. Amen. It is the work in Calvary. Ngumsebenzi waseCalvary. Amen. They must expect and accept and believe and obey the gospel. Mabavume bakholwe. Bathobele. Which permits them to receive the atonement. Into ke ngoku eye ibavumele uba bafumane ucamagushelo. Andanoba kwayibona ekomnye imisebenzi kuthiwa iphi ipermit yakho yobukweli bekweli cala kule department, kubekho ipermit kuthiwa eli cala lingena abathile, amen, phaa e-airport ungakwazi uyongena kweli cala eflights uba usebenza kaphelela apha. Xa ungena kwenye igate kuthiwa iphi ipermit noba ungumqeshwa wase-airport, but in order to cross this line Ukuze ukwazi you must ukwedlula. Have a permit. Uba funeka ube Uthi, "I've been here for nemvume. 20 years. Uthi, "Kudala You can't, ndilapha." you cannot stop me." Awukwazi Kuthiwa, "We will undinqanda." stop you Kuthiwe sakunqanda. because you don't have a permit." Ngoba awunazo imvume. Kufika one-2 weeks Ufike onemiveki abe emibini. nepermit, Have permits bamvulela unyango. and open a door When for you you. accept and obey the gospel, Xa uzovuma we are receiving our uthobele, permits sifumana ipermit, to receive the imvume. Atonement. Sifumana ucamagushelo. And Jesus has died for us. UYesu We esifele. are able to receive the message. Siyakwazi ufumana We umyalezo. don't count years in the church. Asibali iminyaka We ebandleni. count the work of Jesus. Kodwa sibali iminyaka We are not kaYesu. interested about the years Asinamda that weminyaka we've been in the church. uyoba We ukudala are lapha. interested about what happened in Calvary. Sinomdla wento eyenzeka eCalvary. Oh, somebody say amen. Amen. To receive the atonement of the shed blood of Christ of Calvary. Ukufumana ucamagushelo lwalo igazi Let's touch elaphalalayo. this topic, amen. Masike sichukumise Let's apha. touch this topic. The atonement was promised from the beginning. Ucamagushelo luthenjiswe ekuqaleni. From the beginning. Kwasekuqaleni. Yeah, imnandi le nto. Amen. You are not even born, Ungekazalwa. But the solution, the provision was there. Isisombululo They ukunikezela are busy bese talking about your sins. bexakekile bona bathetha They are talking ngesakho. about your faults. Bathetha ngokuwa kwakho. They don't know that while you are still in sin, Abayazi uba kanti ngoku phakathi the kwenu provision is esonweni, already there. kanti sekudala You don't hear me. Anindi. That is why they will be shocked when you come here. Yiyo loo nto bazothuka xa They will be ufika. shocked when you are saved. Bazokothuka xa They will say, "Ah, now are you saved?" Bazibuza uba nawe No. usindisiwe. You'll come back. We know that. Kuthiwe uzobuya. They don't know what you have now. Abayazi uba le nto It's unayo not ngoku something that started now. ayonto iqale It started ngoku. before I commit sin. Yenzeke I was yaqala not phambi yet koba born. ndingene But the ndingekazalwa. provision was there. Unikezelo You don't olukudala hear me. lwakhona. Never allow your sins Ungazuvumeli isono to sakho stop you to sikunqande receive the atonement. ufumane Because ucamagushelo. your sins Ngoba isono are new sakho to what God is doing. sitsha kunento eyenziwe nguThixo. Your sins must not stop you. Isono zakho zingakunqandi. I'm reading my key verses on Genesis chapter 3 verse 21. Ndawo endifunda kuyo Genesis 3:21. Hallelujah. Hallelujah. 21 uYehova The angels bow before to worship and adore him. What a mighty God we serve. Izingelosi ziyamdumisa. Nathi sitsho njalo, nathi sitsho njalo. Mkhulu lowo, mkhulu lo ngaphaka. Izingelosi ziya nathi simile sitsho njalo. Umkhulu lowo. Uphakeme kakhulu. Chapter 3, Genesis chapter 3, that's my key verse, verse 21. The Bible says, "The Lord God made garments from the skin for Adam and his wife and clothed them." Close your eyes so that I can pray. Father, we thank you for your word. It is alive. Philile Nkulunkulu namandla idala ongekho bekhona. Speak to us ngalo izwi lakho. Thetha na change us in the mighty name of Jesus. Nkulunkulu wethu oyingcwele anciphe wande wena kuvele. Ngavela unqunge abantu abafuna ingqunge bafuna wena. We are here because we are hungry for you. Baona man, we are not here because we want the pastor. We are here because we are hungry for your presence. In the name of Jesus. Amen. Read it for me, mntanam, sizothandaza. UYehova uThixo wabenzela iingubo zezintsu uAdam nomkakhe wabambathisa. 22. UAdam nomkakhe wabambathisa. The Lord made garments. Wabenzela ingubo. Oh, besicifa iPasika iqale apha kwiCalvary, iqale pha. The Lord made garments for them. Wabombathisa wabanika After they have sinned. Emveni koko. We said the word atonement Sithe igama elithi means covering. Lithetha ukwembatha. The atonement didn't begin on when Jesus died. Ayiqalanga le nto xa The uYesu solution efayo. was already there. Isisombululo besele Bathi sikho. sivuka ongceni badlale. We're not abantu abavuke engceni thina bazalwane. When you are talking about us, Xa uthetha ngathi. you are not talking about people who just come, who just started now. Awuthethi ngabantu abasanda This uqala. thing that we're in Le nto sikuyo. started long time ago. Qale kudala. Praise God. Amen. Now, when you talk about garments, I want to explain about garments. Eli gama lithi ingubo. The garments started there. Ingubo ziqala apha. When you go to the book of, if I'm not mistaken, the book of Leviticus or Exodus, it's talking about the garments. Apho where priests, they must wear garments. Kubekho iingubo ezinxitywayo. They cannot minister without the certain attire. Abakwazi uba babe Ezalo. banoshumayela ngendlela benganxibanga There are ndlela still thile. preachers who are still wearing those garments. Kusekhona abashumayeli abazinxibayo nangoku. Abanye zibe neminqamlezo. All those garments were in the Old Testament. Beziphaa It kwiTestamente was endala after ezaa God ngubo. made garments for Adam and Eve. Kusemveni kokuba uThixo enze izingubo. Now all the garments worn by the Old Testament priests Zonke ke iingubo ezazinxitywa ngababingeleli kwiTestamente were endala symbolic zazithethe zaziluphawu of being set apart ezoba nikhethwe nibeke for bucala God's work of atoning for sin. ngomsebenzi kaThixo wokucamagushela isono. Because during that time, bekufuneka you must bring a lamb, and then the priest will sacrifice all that stuff. Bekufuneka kuze imvu But in the umbingeleli New Testament, ayixhele. KwiTestamente entsha we don't need a priest. asimdingi Jesus is the umbingeleli. priest. uYesu nguye Why are you umbingeleli. wearing garments? Kutheni nisanxiba We don't need izingubo those nje? garments now. Asisazidingi. Because the priest is Christ. Ngoba umpristi lo nguYesu. And the garments that we are wearing now Iingubo are esizinxibileyo spiritual, not physical. zezomoya, We're wearing those ezomoya. garments. Sizinxibile. Because they are no longer those ubunxibe nelokhu indoda indala nomfana umfazi wakho nawe unxibe ilokhu nomfana unxibe. Indoda endala umfazi nanku umkakho apha unabantwana bathi babahlanu ulibhizi unxibe nelokhu apha uhleli nje bakumbuza. They are still holding on the old thing. Basabambelele They are kwinto still believing ezindala. on the old garments. Bakholelwa kwi- But once you ezindala. understand the provision Ubakhe waqonda that was unikezelo made by Christ on Calvary, eyenziwa nguYesu will eCalvary. take away those garments. Iyawusikhulula ezaa ngubo. The reason we don't wear those garments Isizathu soba because the singazinxibi garments that we have ngoba iingubo esinazo were spiritual. zezomoya. When we wear the uniform at work, Nxiba the iiyunifomu garments are emsebenzini. there. Iingubo When we zikhona. are at school, Xa sesikolweni, the garments are there. iingubo zikhona. Utrend into ngoku wonke umuntu unxiba ilokho, wonke uyibishop unxiba ilokho, wonke umuntu uyahunduzwa. Uyahunduzwa ngoku. Because they are still holding the Old Testament. Basabamba iTestamente endala. They don't know Abazi that Christ uba uKristu entered once wangena koba kanye in the Holy of Holies, kwingcwele not yengcwele, with the blood of the, ingelilo but igazi, by his own blood. ngelakhe igazi. During that time, Ngelaa xesha he was wearing the garment. wayenxiba ingubo. Asisanxibi ilokho, Ay, Jesus. kodwa iilokho zingaphakathi. Ingubo there inside. Those garments were worn by the Old Testament priests. Ezaa ngubo bezinxitywa ngababingeleli Because we don't have bakwiTestamente endala. Ulwazi oluncinci luyabulala. All the young preachers ukuze aviwe ngaba, and those garments now bazenzele uba avakale uba ndingumfundisi, ndiyibhishophu. On top of that, they will wear the cross. Banxibe neminqamlezo. We don't have the cross because why? We don't believe in the cross. We believe in the message of the cross. Asikholelwa thina kumnqamlezo kodwa We are sikholelwa not- kumyalezo. asino- sisakhutshwa edyokhweni because when you are wearing those clothes, it's a sign of the yoke. What, Xa usinxibayo uyibonakala we are not njengebhubele. worshiping the cross. Asinquli thina We are believing in the message Thina sikholelwa of kumyalezo the cross. womnqamlezo. What is that message? Uthini umyalezo? The atonement of Ucamagushelo the sinless sacrifice. lwegazi elingenasiphango. You can wear the cross Ungawunxiba wena umnqamlezo. and still your life will be bound by demons. Ubomi bakho bubanjwa Because ngamadimoni. demons, they don't fear the cross. Amadimoni awoyika Demons, they umnqamlezo. don't fear the garments. Oh, amadimoni They awoyika fear the ingubo. Lion of Judah. Kodwa oyika ingonyama That is omngeni inside. wamaJuda. The Engaphakathi. lion inside. Ingonyama ngaphakathi. I'm answering you. Ndiyakuphendula. Maybe you have a question. Mhlawumbi unombuzo. Why our pastor don't have these gowns? Utheni umfundisi wethu anganxibanga naye ezambatho nje? Ngoba sasizibone ematshetshin nasemaziyoni zingenile evangelini ezinto. Amen. Sasizigcwelise mase nezitaya ezinye. Because they are still believing what happened in the Old Testament. Basakholelwa The kwitestamente Bible is endala. divided into two. IBhayibhile yehluleke It's kabini. a New Testament Kukhona itestamente and the Old entsha Testament. netestamente The word endala. testament Igama elithi means testament covenant. thetha umnqophiso. Whatever that was happening on the Old Testament, Yonke into it was eyayisenzeka kwitestamente under the endala Old Covenant. yayiphantsi But komnqophiso the omdala. covenant that is happening in the New Testament, it started on the cross. Iqale emnqamlezweni. And things are different now. Into zohlukile. We no longer bring our lambs Asisazisi so that we can be free from sin. ukuze siphulukane The nesono. lamb is Christ, Kodwa imvu nguYesu. and the garment, Ingubo we receive the garments sifumana ingubo on the day of Pentecost. ngemini The garment yepentekoste. was there. Ingubo If you want to yayikho. know where is your garment, Ubufuna uyazi ingubo speak in yakho. new tongues. Thetha Those who ngalwimi. speak in new tongues Abo bathetha are wearing the ngalwimi. garment. Banxiba ingubo. Are wearing the garment. Banxiba ingubo. In the Old Testament, Kwitestamente endala in order for you to preach, ukuze ukwazi ukushumayela they believe in the anointing oil. babekholelwa kwioli They will pour the ethanjisiweyo. oil. Bawugalela If you ioli. never have the ordination, Uba ukhange today ukuodinwe they don't approve you as a man of God. abakwazi babo bantu Oil is bakuvumele. a symbol of the Holy Spirit. Ioli le iluphawu It's not the Holy Spirit, it's a symbol. Alungomoya oyingcwele kodwa luphawu. Yeah, it's good because even the disciples of Jesus, Ewe kulungile kodwa nabafundi they were using oil babeyisebenzisa when they are ioli praying for the sick. xa It is bethandazela not abagulayo. wrong to use oil, Akurongwanga but the uyisebenzisa anointing that we need. kodwa That's why intambiso Jesus didn't esiyidingayo ordain his disciples. zange He abafundi just bakhe appoint them. wabanyula He didn't anoint them. zange abathambise Jesus didn't pour the anointing. zange He appoint ayithambise them kodwa and wabanyula say, your ordination. wathi olwakho It's not uthanjiswa now. akho ngoku You don't understand what I'm saying. awunqondi But on the day of Pentecost, kodwa ngemini it's the yepentekoste day of ordination. kodwa kululonyulo In order to lwakho understand ukuze ube that you nokuqonda are ordained, uba wena it's when you are wenyuliwe speaking another tongue, kuxa the uthetha tongue of fire. iilwimi zomlilo. Oh Jesus. We don't just follow, Asivesi we silandele obey the scriptures. sithobela isibhalo. Oh, Amen. Jesus. This anointing Le ntambiso is coming from above. isuka phezulu. Even Joel prophesied about this anointing. uYoweli lo uprofetile ngayo. Isaiah prophesied about this anointing. uIsaya uprofetile They say ngayo. in the latter days, Bathi ngeentsuku God is zokugqibela going to pour his spirit uThixo uzothululela upon umoya all wakhe flesh. phezu kwenyama That yonke. spirit Laa moya is anointed. yintambiso. And this anointing Intambiso is on our shoulders, in our shoulders. We are isemagxeni. carrying that anointing. Sithwele intambiso. Oh Shama. Samandla. Calvary was from the very beginning iCalvary yeyasekuqalekeni in the plan and mind of God. ecebeni nasengqiqweni Calvary kaThixo. is new to us, Intsha kuthi but iCalvary. it was on the plan of God. Kanti le nto And his yayisecebeni engqondweni kaThixo. As soon our first parents fell, Ngoko nangoko abazali bethu bawa khona God promised salvation of Calvary. wathembisa uThixo That's why ngeCalvary. when he was there in the Garden of Eden, Yiyo loo nto uba wayephaa egadini he was looking for Adam. wakhangela uAdam Say, Adam, where are you? wathi uphi Adam? Ndive isandi He said, yabaleka. Amen. Because sin will make you to run away from the presence. You don't hear me? Siyakwenza ubaleke isono. That's why if you committed sin, Yiyo loo nto xa you are usenzile even isono too afraid to come to church. woyika nokhonzo oku Because sin will make you to hide. ngoba isono sakwenza I'm ufune preaching to someone here now. khona umntu endishumayela Sin kuye. is a problem. Isono ingxaki. Amen. There was a good relationship between God and Adam. Kwakukhona ubudlelwane ababububo phakathi Sin was koAdam a problem. noThixo. Isono To the sayingxaki relationship that they have. phakathi kobudlelwane In order ababenabo. for God to restore the relationship, Ukuze uThixo akwazi there uyibuyisela must be a covering that is happening. kwakukhona ukwambatha Because sin will okwakufunekayo make you to be naked. ngoba isono sikwenza ubezwe ashatha. Sin will make you to be naked. Isono sikwenza And ubezwe. if you are not ashamed when you are sinning, Uba unazo iintloni xa usona you have dedicated your soul to the devil. unikezile ngomphefumlo wakho But once you kuSathane. still have that pain, Wakhe wanayo laa you are ntlungu still winning, Mntasekhaya. usafuna That you are still not comfortable in sin. uba unakho ukonwaba. Because we have a problem today Sinengxaki of kwezi the ntsuku saints that are comfortable kwamakholwa in sin. ahleliyo zava esonweni. First Peter chapter 1 verse 18, 19, 20, 21. Oh God. First Peter, awukwazi umuntu osecanga ukuthi ukhona enkomfeni. Yamthanda uJesu wa khululumo. Khawuthi ngomso zizoduma ube khona. Sisayivula. Tomorrow I'm going to preach. I'm just doing my intro now. Touch your neighbor, say umfundisi uzoshumayela ngomso. Now he's doing intro. Umoya wami wa khulula umoya. Umoya wami wa Khulula umoya wami. Read it for me, mntanam. First Peter chapter 1 verse 18. Oh, Sindi siwo omsindi kuwe olithembangu kuwe o olithemba lam. Read it for me. 18. Nisazi nje ukuba anihlawulelwanga nikhululwe ngazinto zinakonakala oosilivere noozigolide kuyo ihambo yenu engento. Asikhululwanga ngesilive kwihambo yethu engento. Amen. No money will be able Akho mali inokwazi to set us free. ukusikhulula thina. We're in sin Besiphakathi esonweni for a long time. ixesha lilide. Amen. God was coming with a solution. UThixo weza Bazalwane, nesisombululo. when we are in sin, Xa siphakathi esonweni demons and the devil are celebrating. amadimoni noSathane But uqobo once you bayavuya. preach, once the message is preached, Uba kumyalezo washunyayelwa they are afraid. Bayoyika. Now, as I'm preaching now, Ngoku ndishumayela those who are ngithi, still in sin, abo basesonweni the devil trembles now uSathane uyoyika because I'm bringing the solution. ngoba ndiza After nesisombululo this service, emveni kwale the nkonzo. sins that were holding your life Izono will no longer hold your life because I'm bringing the solution. ngoba ndiza The solution nesisombululo. is the blood of Jesus. Sombululo ligazi likaYesu. Go down, verse 19. Now it probably knowing that you were not redeemed with corruptible things. We're not redeemed with corruptible things. Asihlawulelwanga ngezinto zinokonakala. No. No million that can redeem us. Akho mali nintsi inosikhulula. No billions that can redeem us. Akho mali zingako They can try to zinosikhulula. bring their monies. Bangazama uza Money will nazo not change your life. kanti sozikutshintsha. What will redeem us? Go down, verse 19. 19. Yeah. Okungegazi elinqabileyo likaKristu. Only but with the precious blood of Christ. Ligazi elinqabileyo We are likaKristu. free because of the blood of Christ. Sikhululeke ngenxa And we yegazi. thank God for this blood. Siyambulela uThixo ngeli Because gazi. if I'm poor, Ngoba ndilihlwempu I'm able to be free. ndiyakwazi ukhululeka. Even if I'm rich, Noba the ndisisityebi blood is still working for me. igazi liyandisebenzela The blood nam. does not look at what you have. Igazi alijongi You unantoni. only need to believe. Udinga ukholo. Once you believe, Bakhe you are wakho bought by the precious blood. uhlawulela uthengwe ngegazi. My God. Go down, Dada. Kwakungegazi elinqabileyo likaKristu. With the precious blood of Christ, of a lamb, with blemish and without spot, of a lamb. Not our own blood, Ingelilo elethu but the blood of the lamb. kodwa lemvana My igazi. God. So they think that you are going to stop to come to church. Bacinga uba sawuyeka ukuze They are not okay. Abakho They right. can insult everywhere. Bangasithuka They can ngapha insult the nangapha. pastors. Bangathuka They can insult beshumayeli. the church. Bangasithuka They can ibandla. insult everything. Bangathuka But yonke they will into. find us here Basifumana apha doing our turmoil. sisenza Because we are into not going to stop. We have asizuyeka. been bought by the precious blood. Sithengwe ngegazi elinexabiso. Amen. Yabona mos the church has been attacked. Ibandla eli liyaliwa. The devil will use all the platforms Uyawusebenza yonke indawo uSathane. to try to put down the dignity of the church. Azama ukwehlisa isidima esi One sebandla. pastor will commit sin. Umfundisi mnye one They will crucify all the pastors. bawubethelela wonke umfundi. One church will have a fault. Inkonzo They inye will iyaba crucify all nengxaki. the churches. Zawubethelelwa Because zonke they are iinkonzo. good to see the faults of the church. Ngoba balungile But kakhulu they are not ukubona able to ingxaki. see to what the founder of the church has done. Kaloku abakwazi ukubona le nto Because yenziwe this thing was ngulowo. bought by the precious blood. Le nto yathengwa Nothing will ngegazi. stop what is happening. Akho nto inoyinqanda. Because you have been bought by the blood of Jesus. Sithengwe ngegazi likaYesu. Athi uMandoza indoda iwa apha namhla kusasa iphinde ivuke. Amen. They will crucify you Bakubethelele because of your mistakes. ngenxa yempazamo. But worry not. The Ungakhathazeki. blood is still wet. Igazi This blood is not limanzi. dry. I said this blood is still wet. Ndithi lisemanzi. It's ready to do a job. Lilungile ukwenza You don't hear me. Anindiva. Don't allow anything that will stop you. Ungavumeli nantoni The ikunqande. time Jesus was carrying his cross Ngexesha uYesu He was ephethe bleeding. umnqamlezo, wayesopha and there were drops of the blood. kwakukhona amachaphaza. Those drops of the blood La machaphaza was for me and you. ayengawam So that nawe we can find the direction. ukuze sikwazi ubona indlela. The drops are giving us the direction. Amachaphaza asinika Where indlela. is Calvary? Iphi Calvary? Don't look left and right. Ungakhangeli ngapha nangapha. Follow the drops of Jesus. Landela amachaphaza Close your kaYesu. ears. Vala indlela. Because there's too much noise outside. Ingxolo yona The ininzi answer is phandle. in the blood. Impendulo Follow the isegazini. drops of the blood. Landela amachaphaza Because the egazi. blood of Jesus Amachaphaza will egazi. take you where Jesus has died. Aya kusa kule We are ndawo looking uYesu for afele kuyo. Calvary. Sikhangela iCalvary. We shall study this truth under three headings. Sakuthi siyifunde ke le nyaniso kwimiba emithathu. I'm going to talk about three headings. Sawuthatha ngale miba mithathu. So this is what I'm talking about. Le There are nto three headings that I'm going to touch and then go home. Can you allow me to give me your time? I want to try touch three headings. We shall study this truth under three headings Siyifunde ke le nyaniso kwimiba that mithathu bring out ethi ivelise three different steps izigaba zibe ntathu in God's promise of salvation. kwizithembiso sikaThixo apha entsindisweni. Hey, I'm enjoying this. Ndiyonwabele le nto. I don't know whether you're enjoying this. Andiyanoba nina Moya niyonwabele. wami Nkosi unxanelwe wena sendi dinga. Wena. The first one, Yokuqala for knowledge of God. ukwazi kukaThixo. Ukwazi kwangaphambili kukaThixo. For knowledge of God. Amen. Kwangaphambili kukaThixo. This is what I'm going to talk. That's the first one. The second one, Yesibini I'm going to touch the first one under the book of Revelation 13 verse 8. kwizityhilelo. The second one, Yesibini. I'm talking from the book of Genesis, chapter 3, verse 15. Incwadi yeGenesis. Promise of a savior. Ukuthenjiswa ngomsindisi. The last one. Yokugqibela. A type of the atonement Uhlobo locwamagushelo was provided in clothing of Adam and Eve. Lwanikezelwa ngokwambathisa uAdam I'm going to noEva. talk that one under the book of Genesis, chapter 3, verse 21. Amen. Amen. Hallelujah. So let's touch the first one. Masiye kweyokuqala. Amen. It's going to be a little bit longer. Amen. Amen. But ninginyamezele, ngizoyikhawulezisa abazalwane because tomorrow I want to touch another topic. Amen. Ake nisibambe nami ndibe ngumfundisi wecawa. Ndingavuthi. Ndimawuthi ram ram tshwi. Rhamente ngengcwele kaThixo. Sisenkomfeni. Amen. Abanye ba amen ngabazembe kwezi verses ezikhomba umuntu eme umuntu othile ezembe. Hayi. Rhamente ngengcwele kaThixo. Endluko yethu yokuthandaza. Somandla omnathi Thixo sigqutsha hayi no. Okay, for knowledge of God. For ukwazi ukwazi kwasekuqaleni kukaThixo. Kwangaphambili kukaThixo ane. I'm talking that from Genesis chapter 13 verse 8. Read it for me fast. Amen. UAbraham wathi kuLote makungabikho mbambano kaloku. Revelation 13 verse 8. Funda kebeni. The first one, I say I'm going to touch this topic under the book of Revelation 13 verse 8. 8 baya kulinqula bonke abo bemiyo phezu komhlaba abamagama Mamele, mamele, angabhalwanga. mamele, unganqami mntanam ngoba kusafundwa kufunda i-enga ngoku. Phinda uqale. Baya kulinqula bonke abo bemiyo phezu komhlaba. It's talking about those who are going to worship land antichrist, ne? But mamele le seven, we're not talking about that dispensation of the tribulation. I'm not going to talk about that. But there's something that I want us to sibambe up. Qala qala mntana. Baya kulinqula bonke abo bemiyo phezu komhlaba abamagama angabhalwanga encwadini yobomi. So abantu abazonqula, those who are going to worship that dragon, that antichrist, are those who are not written in the book of life. Itsho le. Go down. Yayo imvana exheliweyo kususela ekusekweni kwehlabathi. Abanganqulanga abangabhalwanga kwincwadi yobomi ane yemvana exheliweyo ukususelwa ukusekwa kwehlabathi. It tells us that before kutrade he was already crucified. Read it for me again. They don't hear this. Baya kulinqula bonke. Jesus was not crucified in the New Testament. Kristu zangacrucify eTestament. Before the beginnings, phambi kokusekwa he was already hanging on the cross. Wayesesiphambanweni. Read it again, then, Maiva. The lamb slain from the foundation of the world. Amen. That is why if you think when you talk about the Passover, you are going to focus on seven saying of Jesus, you are late. Late. We are not here for the seven saying. Asikho lapha ngamazwi. We are here for the atonement. Silapha ngocamagushelo. About what happened before the foundation of the world. Ngento eyenzeka. uJesu akafa ngeCalvary, wafa kungekabikho mhlaba nezulu. For knowledge of God. Ukwazi uThixo. Amen. Because God know everything. Ngoba uThixo Ithe kuwe wazi zonke. uNkulunkulu wazi izinto ezingenze le service wayazi ingekabikho. For knowledge of God. Ukwazi uThixo. Andiva. You don't hear me. Some of us that are here tonight, Abanye bethu the time you were in sin, ngexesha you used to laugh at people who are saved. Ubusihleka abantu. You say, "Hey, these people, Usithi aba bantu. look at these people." Jonga aba bantu. Amen. But you didn't know that there is God above. Besingazi ukuthi ukhona uThixo phezulu. Amen. Who know everything. Owazi zonke izinto. Look, go and ask Paul. Hamba obuza uPawulos. The time he was Saul, ngoku he hated the Christians. Amen. He hated the Christians. But he didn't know that he was already appointed as a great apostle. Zange ayazi uba sele wanyulwa ngumpostile omkhulu. For knowledge of God. Ukwazi. God who knows everything. Thixo wazi yonke into. Akwazi ubuphalala usiwe esishibhini ungazazi uba uvuke phi, but look at you today. Zijonge namhlanje. Oh Jesus. Amen. Now God foreknew that humans would sin. Wayazi uThixo kwasekuqalekeni uba umntu lo The uzokona. time he was visiting the country of Egypt, Ngexesha amane endwendwela igahade He knew Eden. that. Wayazi. Into yakuphathisa phantsi ayiyo le nto ubukele wena iKaizer Chiefs mane umhinci. Uyithethe yonke le nto icikozelayo uba hayi coach, okay, next week uzokhangela esinye isizathu. Umntu otyiwayo uba nesizathu sokuphendula. Akathi ewe hayi ndityiwe ndityiwe, akathi soloko hayi uthenge urefi, hayi laa nto yenze phaa, hayi basebenzise umthi. Utyiwe, ithi beza utyiwe ke qha utyiwe. Masingalipheli isitori. Amen. Ngubani wakhe wathi xa kuphela imetshi athi xa kutyiwe itimu yakhe athi hayi hayi sityiwe ndiyavuma. Wonke umntu waselwacikoza. Amen. So uNkulunkulu wayazi uba ezi zizoya phantsi. Amen. And in his mind and plan Engqondweni yakhe nasecebeni made provision waza for necebo their salvation. ukuze basindiswe. They were in sin, Babesesonweni and the time they were in sin, ngexesha in his besesonweni mind, apha kuye the provision was already there. Wayesele enalo I icebo don't know whether you lokunikezela. hear me well. They are in sin. Basesonweni. When God is looking at them, Xa ebajonga uThixo, Adam and Eve, they are afraid. bayoyika bona uAdam noEva. Oh, God is angry at us. But when he was looking at them, Xa uThixo ebajonga, he was carrying the provision. wayeseyiphethe The solution was there. ukunikezela. Isisombululo You know, sesikho. you must pray different now. Thandaza When you hlukileyo. go to your closet, Xa usele usiya kwicloset yakho, you must not crucify yourself. Suzibetha uzigwebe Because kakhulu. Jesus already was hanged on the cross. uYesu lo walenga You must look kudala. for a solution. Khangela Where is my isisombululo. solution? Isiphi You isisombululo? cannot change your sins that you have committed. Ngeke Some people uzishintshe will izono go to zakho. prayer closet. Khona abantu They will crucify ababhekayo themselves. bazibethe. Oh God, look at me. Ndijonge I'm Thixo. nothing. Andiyonto. I've committed this sin. Ndenze But sono. God is carrying the solution. uThixo uphethe You cannot isisombululo. change your past sins. Awukwazi uzishintsha. But the only thing that you can do into onokuyenza is to look for the solution khangela so that you isisombululo cannot commit the same sin tomorrow. ukuze ungaphindi wone. In this sense, God foreknew the need Kule ndawo ke uyibonile isidingo and made wasazi provision for it. wabe senikezela Because ngoko of this, ngenxa yale Jesus Christ was the lamb uYesu Kristu waba yimvu slain from the foundation of the world. ethe yathi yaxhelwa apha. According to the book of Revelation 13 verse 8. Now the birth and death of Christ Ukuzalwa nokufa kaYesu took a definite date in time. luye lathatha ixesha. Amen. Lalo. Kwenzeka ngexesha eliqinisekileyo. But in the eternity, Kunaphakade. God saw them from the beginning. Wababona uThixo kwapha ekuqaleni. Let's touch the second one. Masiye kwesibini. Promise of a savior. Ukuthenjiswa uMesiya. Amen. Read it for me. Sindisi. Genesis 3 verse 15. Read it for me, mntanam. Amen. 15. Yes. Ndiyakumisa ubutshaba phakathi kwakho nomfazi naphakathi kwembewu yakho nembewu yakhe yona. Enmity. And then that is what after they have sinned. Ane? Semveni kokona. After they have sinned. Emveni kokona kwabo. Wathi ndizobeka ubutshaba. We are going to explain that verse now. Sawucacisa apha. Okay. Phinde ufunde mntanam. So kukhona ubutshaba between inyoka ayingoSathane. Isibeni bantu benkosi. Amen. Inyoka intoni? Kodwa uSathane wayekhwele inyoka. Sibeni bantu benkosi. Uyakwazi uSathane ngosajonga inyoka akhwele umzalwane. Utheni ngathi uSathane ke mna ngoba utheni kodwa? Same thing nesikhova. Amen. Lo mane uthi xa kuhleli isikhova ube ngumntu omane ethuka, uzothukuza wedwa, andikho demdem, uzondithukisa ngesikhova. Abantu batemte baphuma phandle bathi Sathana bawukhona isikhova yindalo kaThixo. Noba ubhaqe inyoka eyadini ube uthola amagqwirha, le nto sokugqwirha minded uphela uba ligqwirha wena. Because yonke into nangokuba kubhaqwa inyoka kukho umntu ofuna ukuthakatha inyoka kaloku semahlathini akhe. Amen. Kuphi? Haleluya. Indawo yothazana, yo sorry, kusemahlathini. So inyoka vele izoxhaphaka. Amen. Zifumaneka naphi na inyoka? Ziyindalo kaThixo. Kodwa ke nabantu abathakathayo bakwazi uba basebenzise inyoka. Yeva le nto le. Bakwazi noba basebenzise igadi. Siven? And then when you understand that the battle that you are esikuyo, the fight that you are fighting, is not a physical fight. Ayo yenyama. It is a spiritual fight. Yeyomoya. Sizoziyeka iikati ezi. We will leave the cats Yabo alone. uthi kusoloko kubakho le kati soloko ijamile ikati ikhalisa okosana. We mntaka ba uthi bangathi kubekwa amasana. Umthetho ayikhalisa kwamasana. Ikhalisa amasana ngazi uthi kushiyo isana phambi kwendlu. Amen. Nami sasike akhe kwakhona ikati ezilapha phambili. Sasandiduwa pha zingcola zikhale zikhale zikhale. Kanti zikhale ndiphume ndiyigxothe ziphinde zibuye. Uyayibona loo nto le? Kodwa loo nto leyo because ngoba yabona xa uThixo ithi iBhayibhile wafika uThixo wasinikeza ingqondo. Ithetha ukuthini laa nto leyana? Ndiye ndisebenzise ingqondo le ndinikiweyo. Once I have tried, no one will be able to kathakatha me. Uba ndifuna ulanda ndigxotha nje ezikati mna. Amen. Ucabanga ngoku ndiyolanda igazi mntakabawo ngegazi. Njengoba ngilundi ngo ewe kungegazi. Ndiya understand uba ngoku by nature sizokhangela iimpuku ezikapha eyadini. Kwathi kophela elaa hlathi beliphaa kum eyadini zanqaba because kwakubakho iimpuku ezazinintsi phaa kwiheji le. Zazophela andisazi zayaphi, zamkiswa because akukho ukutya apha. Njengezikhova xa zibona eyadini yakho ziziswa ziimpuku. Iimpuku ke ngoku ziziswa yintoni zona? Ziziswa kokutya umane ukulahla phaa izanje. Laa ntshwela ke izobiza ezaa sikhova. Yeka ulahla intshwela phaa, akuzoza zimpuku, akuzoza sikhova. Uzoyeka uvuka ebusuku unetha umane uthuka nezikhova ke ngoku. Isukele kulaa ntshwela. Eyona mthakathi ngulaa ntshwela. Sigqibile ke isombululo salapha. All right. Now, let us explain this and then we pray. Masicacise apha sithandaze. Promise of a savior. Ukuthenjisa In umsindisi. passing judgment upon the serpent. Ukuwisa isigwebo kwinyoka. Amen. Now, promise of a savior. Promise of a savior. Ukuthenjisa umsindisi. Amen. Izithembiso somsindisi. Promise of a savior in passing judgment upon serpent. Promise of a savior. Isithembiso somsindisi. In passing judgment upon the serpent. Ekwiseni umgwebo kwinyoka. God declared that uThixo wayithetha into ethi there will be enmity. Kuzobakho enmity. Utshaba, Utshaba. yabona le nto niyenzayo iyondikhubekisa mna nditshintsha ngoni izondisokolisa nto niyenzayo. Iyandidina mna le nto yenzayo. Ndithi ndibhizi abantu bebona nasi isipika siphezulu kwapha nasi kusogcwalisa into. Yile nto niyenzayo, nindenza inyoka le yayibhangwa ngabom. Andiyazi le nto niyenzayo. Andiyazi nyhani. Uba kutolika lo makutolika ogqiba, hayi le nto niyenzayo. Ngoku uzomane phaa ndifune nditolike, ndifune ndiyotolike, andifuni le nto niyenzayo. Sandenza into okhohlakele, lunge gqithi mna. God declared that uThixo wayithetha there will be enmity kuyobakho utshaba between the serpent phakathi and the kwenyoka woman. nomfazi. Amen. Between its seed phakathi kwembewu yakhe and her seed. nembewu yakhe umfazi. That the serpent would bruise his heel. Uba inyoka izokutshabalalisa. Izokutyumza isithende. Izokutyumza isithende. Amen. Bazondibulala ke bazalwane, ndifuna ukuvala, bandicima. Abakhwele ntoni kodwa ikhona le nto bakhwelele. And bandidina because ndifuna uvala. Amen. Praise God. So between its seed and her seed. Phakathi kwembewu yayo That nembewu the yakho. serpent will bruise his heel Uba inyoka izoxumza isithende. And he would bruise the serpent head. Uba uzoyicumza inyoka. UThixo Intloko uthi yenyoka. phayana inyoka izokucumza isithende, isithende socumza intloko yenyoka. Heyi, ikhona isityhile kodwa ngoba isithende sijobe siqine ngalo ndiyasakhangela uba sityumzwa njani intloko. Ndiyayibona le uba inyoka iyokutyumzwa ngisithi ndiyayiqonda yona kha ndisacinga le nyoka iyoityumza andaba kuyityumza ngoyiluma na. Amen, iyokutyumza kodwa ke yosinda kwezofaka izithende ngoba ziqinile. Hayi, yadlala lo nyoka kwethu. Amen. Hayi, ngadlala kwezoPaul madoda, ayinike isithende ngophuka amazinyo. Amen, praise God. So that is on Genesis chapter 3 verse 15. They was just read on that. Amen. Here the Lord, le verse, here the Lord God gave the first promise. Apho uThixo uye wanika isithembiso That was the sokuqala. first promise. Yayisisithembiso sokuqala. Amen. When the Bible says we are going to bruise the head of a serpent. Apho iBhayibhile ithi socumza It's a promise. inyoka sisithembiso. Amen. Because men have sinned. Ngoba umntu wonile. But in the mind of God Kodwa engqondweni was already have the promise and the solution. Wayesenaso isithembiso. So we are going to be, nesisombululo. Though the serpent has deceived us, Ngoku inyoka but we are going to defeat the serpent. Kodwa soyidefeat inyoka. The serpent has deceived us, Inyoka isikhohlisile. But we are able to bruise the head of the serpent. Kodwa siyakwazi uyinyathela intloko yakhe. That's our God. NguThixo wethu Thixo lo. nenceba lo. He has We have committed sin. Senzile isono. And then we are fallen in sin. Siwile esonweni. But he was having the solution Kodwa and give us the victory over Satan. Wasinika ukunqoba. We are able to face the devil now. Siyakwazi The ujongana devil that was deceiving us. uSathane besi We have power that is on our shoulders sinamandla phezu to kwamagxeni bruise the head of the kuba serpent. sinyathele You don't see that revelation here. Andisiboni isithilelo kule ndawo. Hey. Gave his first promise on Here the Lord gave the first promise of Calvary. Apho uThixo wanika isithembiso sokuqala The seed of a woman. Imbewu The seed of a woman. Imbewu Bible, in that yomfazi. verse, it says, we tell about the seed of a woman. The seed of a woman Imbewu yomfazi. Speak of Christ being born of a virgin. Ithetha uKristu ezalwa What is happening there is talking about Christ Ithetha ngoKristu being born by Mary. Ezalwa nguMaria. Mary, there is no seed of man. Ayikho imbewu yomntu. Wasuka wakhulelwa, there was no seed of man. Kwakungekho mbewu yamntu. Because if there was a seed of man, Kuba kwakukho imbewu the yomntu blood of Jesus will be corrupted. Igazi likaYesu We want a sinless blood. Besifuna igazi There was no man. There was no seed of a man. Kwakungekho The seed was coming from above imbewu yayisuka and entered the womb of Mary. Yangena kwisibeleko Because the sikaMaria. Blood that is going to work here Ngoba igazi ezosebenza apha is the blood of the Lamb. Ligazi lemvu. It's going to sacrifice. Lizose There is no blood that is, the blood that have sinned Igazi elinesono cannot redeem us alikwazi because we are already in sin. Ngoba sisesonweni. We need a sinless blood. Sidinga igazi That's why, Joseph, we don't need you to come close to Mary. Yiyo loo nto Yosefu singakudingi And then we thank God that this happened before they get married. Sibulela kuThixo uba le nto yenzeke before Amen. batshate. Because there was going to be argument Ngoba kwakuzoba khona if they were already married. Uba babe So she was not married yet. Wayengekatshati. So that you can say boldly Ukuze sikwazi that it is the blood of Christ uba ligazi and it is a sinless blood. Uba ligazi Because Mary was alone ngoba uMaria in her room. Egumbini There was no man there. Kwakungekho ndoda. Only the angel of God Yayisisithunywa that visited her and told Mary samxelela that you'll conceive uba uyozala a young boy. Unyana. Please don't just name him. Give him the name. Yeah, come down. Give him the name. Mnike igama. That says Jesus. Elithi Yesu. Rename him Jesus. Because he is the Savior. Ngoba ngumsindisi. Emmanuel. Umsindisi. God is with us. Thixo nathi. Because there is no blood of Joseph. Akho gazi It is the sinless blood. Ligazi The blood that is carried by the body of Jesus Igazi elithwelwe is here to do a job. lizokwenza umsebenzi. The blood of Jesus Igazi is not likaYesu here to play. Alizange uzodlala. Praise God. That is that blood. Mary is the only woman uMariya inenekazi who was a lodwa virgin. elilitshitshi. And she was pregnant Wakhulelwa and remained a virgin. wahlala elitshitshi. There are many young ladies Maninzi amanenekazi. abasengawo ama-virgin They no ngoba longer bakhulelwe. virgins. But it was a miracle. Le nto yaba ngumqondiso le. You are pregnant Ukhulelwe and you are still a virgin. uhlala ulitshitshi. You don't hear me. Anindiva. This woman, we saw her in a clinic. Simbonile She ekliniki was there to count the months, ebala to iinyanga check how the baby is seated. ejongwa umntana uhleli njani. But this woman, Kanti elibhinqa he was not under the list of those. kanti akakho phantsi kwabo. She was not a mdlezane, Akangomdlezana but nje yet she was having a baby. kodwa unomntwana. She is pregnant, Ukhulelwe but she still remained a virgin. kodwa uhleli The ulitshitshi. time she was carrying her baby, Ngexesha ephethe she umntwana was still a virgin. ulitshitshi. Because no Ngoba man kho was ndoda able to enter eyakwazi the womb of ukungena Mary. isibeleko It was the sikaMariya. Spirit of God Hayi ngumoya that kaThixo entered her womb. owangena esibelekweni sakhe. And that kule mic. Praise God. Now only the virgin conceived by the Holy Ghost. Litshitshi ke elathi lakwazi ukuthi likhawulwe Amen. ngumoya engcwele. Was able to conceive by the Holy Ghost. Wakhawulwa ngumoya engcwele. Wathi umntu wathi esahleli ngoba the angel visited Mary. Isithunywa kaloku simndwendela Wafika uMariya. ehleli. Safike kho Ubhizi engagement yakhe. Uyayiqonda kunetshomi angasahambi nazo ngoba uthenjisiwe. Andilivanga. Amen. Anindivanga uba ndithini. Le nto bandibiza umfusi unikele nicacele. Xa kukho isithembiso iintombi ziyazilungisa. Andiva. Because there is a engagement that eyenzekileyo. Kukhona ukuthenjiswa okuthile. Those who used to walk with them, Abo bebesayo you're no longer walking with them. abasahambi nabo. Ukhangelwa limise. Amen. Because you are busy, you want to know Ngoba ufuna ukwazi that I'm going to enter another stage. uba ndizawungena kwelinye I'm not izinga. going to walk again with my friends Azuhamba nabahlobo. because you are not going to talk in the same language. Asuthetha ngohlobo I olunye. want to know how to cook. Ndifuna ukwazi She was ukupheka. busy preparing herself. Wayexakekile But ezilungisa. God Kanti uThixo disturbed the program of Mary. waphazamisa. When God is about to restore the world, Xa uThixo efuna He will ukubuyisela disturb ilizwe, the program uzawuphazamisa because He iprogram. disturbed her program. Waphazamisa iprogram Because she yakhe. was about to lose her man Wayezophoswa indoda because yakhe of what God was doing. ngenxa yento uThixo afuna Uyayibona uyenza. le nto sewumbambile masekuvumile. Afike uJehova akukhuleliswe. Wathi yandisokolisa le nto. Dala sendisenkonzweni ndifuna umyeni. Kudala ndizilungisa ndifuna umyeni. Ngoku sendimfumene. Uzondixelela ndizokhulelwa. Uphinde uthi ayiyo nale ndoda. Uyayiva le nto le? Ndidala ndidiphela. Amen. Ngoba nalo secanga kufuna utshata ungamjonga uthi makhelwane. Nawe uyafuna utshata kodwa. Imagine waiting for a long time. Amen. Khawusijonge ulinde ithuba You've elide. been waiting for a long time. Dala ulindile. We've been praying about this. Dala uthandaza. Finally afika umfana. Ekugqibeleni afike. Amen. Ubona uba mntakaba uzilungisile. Uzilungisile mntu. And uve ngaphakathi that nguye lo. Amen. Uthi ujongile uthi ifikile into yam madoda. Hallelujah. Ngoba mna madoda xa ebonile funeka silungise. Never laa nto leya. Athini? Xa ushumayela ube ngathi uyagoba. Now God is disturbing the program of Mary. Waphazamisa iprogram kaMaria. Yayiphazamisa uzokhulelwa. Wabuza uMary how? Kanjani? Because I'm not married. Anditshatanga kaloku. uMary wayengandwebanga. Wayemoyika uThixo. Amen. He even questioned the angel. Wabuza isithunywa esi. Because this what you're talking about, Le nto uthetha ngayo. I don't think it's a plan of God. Andiqondi uba licebo Because kaThixo. I fear God. Ndiyamoyika uThixo. How can I get pregnant? Ndingakhulelwa njani? Whereas I'm living a holy life. Ndiphila ngcwele. Because in that how, Kulaa njani wakhe? he was trying to help uMary. Wayezama uba Xa ancede isithi uMaria. ingelosi uzomitha. Uba zange abuze uhawu, kwakuzofika nolukhanya ebusuku benxibe igambutsi athi ndithunywe yilaa ngelosi. Ukuze babona ukhanya baredi kaloku, ngathi uthetha intula mna. Xa efika, hayi hayi my sister, yilaa ngelosi, zokwenzela laa mcimbi walaa ngelosi. Now uthe the angels replied and said, Isithunywa saphendula sathi, the spirit. Umoya. And Mary said, Maria wathi, now we are talking. Siyathetha ke. I'm not, I'm going to chase away Ndiyawugxotha onke iibhutsi ezinuka ezingena kule ndlu, because now I am busy with the Holy Spirit. Xakekile ngumoya ngoku. Andiva le conference mayikhulelise, ungaphumi ungakhulelwanga, ungaphuncula isusu sakwamoya, because sometimes the Holy Spirit uzama ukwenza pregnant, but the problem is uyasiphuncula. Amen. Ngoba kunesisu sakwamoya. God is doing something. Thixo wenza into. Once you are pregnant, Bakhe you wakhulelwa, don't eat anything. Awutyi nantoni. Budi. Jesus. Kuthiwa masambe siyojayiva, uthi andikwazi. Kuthiwa bukade ujayiva, uthi andikwazi. Ngenwe yinto. I'm not doing the things that I used to do. Andisenzi njengoba If anyone is in Christ, ukuba ubani he's a ukuKristu new creature. usisidalwa The esitsha. old things Into eyindala have passed away. zidlule. Ngenwe Oh Jesus. emoyeni wam. Ah, somebody. Only by a virgin conceiving by the Holy Ghost. Litshitshi elathi lakhawulwa ngumoya Hey, I oyingcwele like lo. this word, tshitshi. Amen. Khathi umuntu osecanga kwakho, ndilitshitshi. Touch your neighbor and say, ndilitshitshi. The reason you are doubting that, Isizathu soba you don't know the power of the blood. Awazi You don't know the restoration. Awulazi God can ubuyisela. restore uThixo angabuyisela your life. ubomi bakho. I don't know. I don't care about your past. But Andikhathali once you are in Christ, ubakhe you will wakuKristu be a tshitshi. Uzawuba litshitshi. Only a virgin conceived by the Holy Ghost. Itshitshi elakhawulwa ngumoya oyingcwele. And the child being God manifested in the flesh. Nomntwana lo owathi waveliswa ngokwenyama. Jesus is God Uthi uYesu nguThixo manifested in the flesh. oveliswe You don't hear me. enyameni. Anindiva. That is why the angel told Mary, said, Iyo loo nto isingelosi the name yatsho of the child igama is lonyana Emmanuel. nguYesu. The name Emmanuel Igama elithi means Yesu God is with us. uThixo nathi. In other words, Mary, Ngenye you are igama carrying Maria, God, uphethe uThixo, God of the universe. uThixo wezwe lonke. They will have some, kuthiwa there are some problems abanye abahlesana, kuthiwa kwakuyingxaki isusu, kwathi bafuna uMary wavele kwava yonke into yasmooth nje. The 9 months ayizange be na-problems. Why? Because Mary was not carrying an ordinary baby. Wayengaphethanga mntana nje. He was not an ordinary baby. Wayengongomntana He was nje. Carrying God. Wayephethe In uThixo. other words, Ngamanye amagama. there's no need to pray for a baby Akho sidingo because you are praying to the God. Ngoba uthandaza kuThixo. Eh, Jesus. Isibeleko sikaMary The was womb the of Mary throne of God. yayisisitulo sikaThixo. Manifested in the flesh, could a sinless sacrifice is provided. Apho ke igazi elingenasiphako lathi lanikezwa The khona. Seed of humanity Imbewu yomntu will always be sinful iyawusoloko yona igcwele sono and fallen and will need a savior. Iwe idinga umsindisi futhi. The seed of your humanity. Imbewu yomntu. That's why Mary Yiyo loo nto were uMaria not solving the problem. Awuvezi isombululo. If you can be pregnant because of Joseph, Uba ungakhuleliswa the seed nguYosefu of Joseph imbewu is kaYosefu full of sin. Igcwele sisono qhu. So khulelwa. Amen. How? The spirit. Umoya. Amen. Zikhona abanye how when there are other forms, when you go to other offices, kuthiwa filisha le form, filisha le form. Khona amaphepha othi uwagcwalise You kwindawo will feel obheka kuzo. and then they will tell you just Gcwalisa apha, and then you'll put all your details, and then you'll go down. There is a part that ke ngoku uthi ubuze, "I don't understand this thing." Uthi, "Don't worry, read there." There is a sentence there that is written bold. It said, "For office use." Eya ye-office. You can fill all your details. Ungazibhala zonke iinkcukacha Once zakho. you reach the sentence that say, "For office Uba use," ke wafika kumbhalo don't othi bother yourself. yeyaseofisini, It's not for you. Ayoyakho. So Mary was busy filling the form. UMariya lo wayexakekile egcwalisa ifomu. When the angel said, Uba isithunywa sisithi, "It's the Holy Spirit uMoya oyiNgcwele will do the job, ozokwenza and then you get umsebenzi, pregnant," uzokhulelwa Mary wena. said, "It's fine." Wathi uMariya, I don't care how. Andikhathali I kanjani. don't care when. Andikhathali. It's for office use. Yeye-office. When God say you are blessed, Uba uThixo esithi don't usikelelekile, continue and fill the form. Suqhubekeka That is for nogcwalisa. office use. When Yeye-office. God says you are healed, Uba uThixo you are esithi surely going to be healed. uzawuphila, Don't ask how. Subuza Because njani. the doctor says Ngoba ugqirha esithi there is no medication for this sickness. Akho yeza kwesi For sigulo. office use. Yeye-office. I'm going to pray. Sothandaza. I'm done. I'm going to finish the last one. Gqibile, sawugqibezela nje We are going to yokugqibela. Continue tomorrow. Sawuqhuba ngomso. Amen. Amen. As we are finishing this one, Sesigqibezela le. this second one. Now I want to explain about that bruising that's happening there. Ndifuna ukhe ndicacise olaa tyunyuzo. Amen. Laa nto yenzekayo lokuthiwa uyotyumza isithende nyoka wena uyotyumza intloko uyabona. Basala sinikwe igunya. We're given authority. Xa kuvela inyoka When we see a serpent, siyinyathele entloko. We bruised it. Nindifonela ntoni xa nibona inyoka? Ninegunya. Nindifonela nifuna ubona ntoni apha kum? Ninike ivesi apply kumntu apply ku. Nyathela inyoka ninganibasele babekho inyoka mna ndifuna uyikhonza kakuhle mna. Amen. Let's explain the bruising and then we close. Amen. Masicacise utyunyuzo. Sichilo masathi conference, we don't panic, we are here. Even tomorrow, this weekend, we are here. Asileqi ndawo. Uba utata ekhaya uthi ulambile, ngithe pheka umphokoqo, ufake e-deep freeze, pheka umngqusho, ufake e-deep freeze. Xa imane "Oh, ndilambile nkosikazi," uthi fudumeza ku-microwave. Beka ijagi yamarhewu. Uyakhonza wena kule weekend. Amen. Uyathini le weekend? Uyakho. Amen. Amen. Now, the bruising of, okay, let's explain it. The seed of humanity would always be sinful. Yasoloko inesono imbewu yomntu. Amen. Now, the bruising of Christ's heel. Ukutyunyiswa oko kwesithende. Amen. Refers to Calvary. Kuvelisa iCalvary. Laa nto yokunyathelwa kotyumzwa kwesithende, because there God was talking about, because he said the time they were sinning. Ngexesha I ababesona. want you to understand that because xa uphinde usifunde uzosazi. He's talking about Christ there. Kuthethwa ngoKristu. Yeah. The seed is Christ. Imbewu nguKristu. That bruising of a heel and is what happened on Calvary, because wayebokoboko. Because uSatan was celebrating the time they was kwakubuhlungu ebethele bebokoboko. But don't worry, we are going to the next slide, the bruising of the head. Nje bebokoboko, usazi khona ilizwi azolithetha kube mnyama. Ngela xesha xa kumnyama kubaleka ilanga kunyathela khona enhloko inyathelo. Jesus. It was the bruise for the time the devil was celebrating. Ngexesha wayechwayita uSathane. Esophe efakwa isithaba. Hey, Jesus. Imqolo edlakadlaka ebethiwe. Jesus was wounded Wayesophe. Because the serpent was bruising the heel of Jesus. Ngoba uSathana But he didn't know behind engazi ngemva. the next step, Kukhona okulandela the table are turning now. Iitafile ziyajika. Jesus is going to bruise the head. UYesu yena And the church is going to be born. Ibandla lizalwe. Now the bruising of Christ's heel refers to Calvary. Ukutyunyuzwa kwesithende sikaYesu kuvelisa iCalvary. And the bruising of the serpent head Ukutyunyuzwa kwentloko yenyoka foretells the ultimate and final victory over Satan. Kusibonisa kusixelele That's why Mamutoji, the time was hanging on the cross. Ngexesha elengesiphambanweni. He said all those saying. Wazithetha wawathetha. But I like this saying that says, Ndiyawuthanda le ithi it is finished. Kugqityiwe. I believe Ndiyakholwa the time was saying that statement. Ngexesha He atshoyo was not talking unto men. wayengathethi He was talking in the realm of the spirit. Kodwa wayethetha kwilizwe Declaring lomoya echaza that the kingdom of devil uba ubukumkani is defeated now. boyisiwe. It is finished. Kugqityiwe. It is not ending, but it is finished. Kugqityiwe. The devil no longer have power Akazuba namandla uSathane over the church, kwibandla over your life. ebomini bakho. Because see, that time Ngoba lela he was xesha bruising the head of the Satan. ecunyuzwa intloko yenyoka. Inyoka xa uyibethe ezantsi uyayibhuda. That is why ezaa nto owayiza ufike zinemizimba emincinci sibaleke singamadoda amakhulu apha sileqana uya endleleni ifike laa nto i-aim intloko kuthiwa ibamba uba ubethe intloko igqibile. Anindiva le ndithethayo. Nabo wayiza banamashwapha abantwana sibaleka sibakhulu apha sibaleka siyaleqa thina sibaleka afike ezaa nto zamashwapha ezaa nto wayiza sifike namazwi abancinci. Because once uyiba uyinyathele entloko uyigqibile. Anindiva le nto ndithethayo. What we are here tonight Silapha ebusuku because we are here to bruise kuba the sizotyuza head of the serpent intloko that is troubling our families. ehlupha usapho. You don't hear me? Indiva. Touch your neighbor and say, Isimakelwane it is finished. Kugqityiwe. The last one, you are praying now. Yokugqibela siyathandaza. A type of the atonement Uhlobo was locamagushelo provided, lwanikezelwa clothing of Adam and Eve. ngokwambathisa uAdam There in noEva. that book of Genesis chapter 3 verse 21. Genesis 3:21. Several points are evident in Lord's providing of clothing. Izigaba ke zininzi ezehlayo ezibonisa ukwambathiswa for our first parents. Kubazali bethu bokuqala. Certainly it teaches the shame of nakedness. Futhi iyasivezela iintloni zobuze. And the humans should be clothed. Nokuba umntu lo mele ambathiswe. Imali bazalwane. Abantu abasahamba ngaze kunangoku. Ababa kabe nantloni nasona. Wayeseko abantu abahamba ngaze. Yebo lo ukawonele nango December yelwandle, kulo December elingoneli zile ngoba nomama dal uvula ulibhomzo kwelwandle. Aboyikho hamba ngaze abantu. Abantu bonele kunxiba. And kuzi season ngoku because uyayiqaphela xa babeqala uphelele elwandle ngoba kwasinyuka nakwaba spa uya kumama mthwana uya ngapha kwa spa. And imehlo ingozi elimehlo enzakale ngozi livele livuleke ngokuqaphela ngoba hayi cema uhlale endlini. Ukhuzela umoya wakho. Uyayibona? Awuyela ngoku nesi sifuthu-futhu ubusibaleka erestini nasemdaka uba kushushu apha, uyoba kwenye isifuthu-futhu ngoku kunanga ulwandle unesifuthu-futhu ngoba abantu abanxibi. Abantu abafuni unxiba, ithi lo mntu ecanga, awufuni unxiba makhelwane. Uyayibona le nto? Ewe, kwelaa nto, eyiwa, ukubona xa i-outing yebandla funeka sishumayele. Ewe, unxibile ke ngoku, unxibile, uthi unxibile. Kutheni ke ngoku izoba yileyisi le nto? Qhinga apha ecaleni. Qhinga apha ecaleni, umbone. Ubone usime sithi tshe, waqaba. Uzima nkonke ulwandle lonke umntu enabantu ngenxa. Ngoba abantu abathini? Abanxibi. Now, what happened in the Garden of Eden? Into eyenzeka egadini yaseEden. Sin caused them to be naked. Isono sabenza Sin will make you, uzoba naked because of sin. Uzobaze nawe ngenxa The yesono. problem, imela ke ngoku, if you don't understand Uba awunako ukuqonda what sin does, uba isono isono senzani. liya siyaxabanisa. Because they are not dealing with the problem. Abajongenanga ngqo nengxaki. Ingulo ubona omnye uhamba ngaso. Because uThixo xa efike eadini esegameni yaseadini akabuzanga uba ndihamba ngakakhuze uThixo. Athi Adam. Khangatsho. Ubuze uphi? NguAdam ozichaza uba ndihamba ngazo. Kodwa umkakhe yi-20th anniversary yethu umyeni wam. Ndandingayazi. Kanti ndinentsikelelo enje kule. Amen. Wathi emfazi ndilambile wadlula. Wadlula apho. Uyabona uba ufuna uzibona uba unjani, sumane usibuza umazi ndinjani tshomi, ndinjani tshomi, sumane usibuza uyafuna uzazi uba unjani. Yeka umane ubuza ndiwasothi yhu sana wakhiwe seqoba liplanga eli. Sizoncoma sonqena ukophula intliziyo. Yabo, sithi yhu asemhle, ubona uba Thixo ingathi zezaa moto zakudala kuthiwa ziinyathi. Isizathu soba ancome uyamthuma khayomkampha ekitshini, yabo, akazazi naye. Wathi xa idlulayo wathi yer. And the time they were enjoying that, ngexesha bonwabele loo nto, they think they are enjoying. Bacinga uba bonwabile. Babona into abangazange bayibone bavisa kamnandi, because every sin that you are committing esivisa kamnandi sine bad results. The time they were enjoying, ngexesha bonwabile, kanti the glory is not longer there. Ubuqaqawuli The covering is no longer there. Ukombatha kukho. Oh Jesus. Ume mntanam uthi xa ndiyeshophi phaa imiguba sini basangana abafana xa nxibe la tight wam kanje besangana imqwili ngoku. Because you are not created to be naked. Zange udalelwe uba ubeze. Once balimala abafana ngobuze bakho, you are a murderer. Ungumbulali. You are doing what they had that happened in the book of Genesis in Eden. Nkosi. Because babhizi apha bathi tshini madoda. Ibhizi indoda ubu. Ngumkam lo. Yabona uba ino wayeyiloza ethetha izinto engaziviyo. Ngowam ndedwa. Usanganiswa yile nto ayibonayo. Kanti le nto ayibonayo imkisa into e-eternal. Bajonga kanti because this woman was here. Wayelapha lo mntu. Ebelapha Mosete. When you read the last verse in the book of Genesis, kuthiwa babehamba ngaze bengenamahloni. Because why bengenamahloni? Kutheni benamahloni ngoku? Because there was a covering that atonement. Le nto, the reason for the atonement is the restoration. God is there to restore that garment. UThixo ukhona ukubuyisela laa So that ngubo. they cannot see the nakedness of each other. Ukuze bangabonani ubuze. That's why the time they started committing sin. Ngelaa xesha babesona. Mandifake eyam ivesi. IBhayibhile kungengesi inganciphisi, kodwa ndiyayifaka nje sendiphinde ndiyikhuphe. Kwaba kwizikhuzo egadini. Uba kwakho mamelwa kwamani kuthiwa ivesi kodwa, yho, yho, yho. Iyaqala ibona le nto yenzayo. But God created them to be naked. Wabadala uThixo ukuba babeze. Ndicela undiphikise uba ndiphikisa, kodwa le into andiyithandabuzi. If Adam and Eve never seen in the book, in the Garden of Eden. Uba uAdam noEva zange bona kwigadi yase Sike Eden. lapha singinxibanga zibhali. Hayi suyiphikisa Richard, kha ndiyayichaza nje. Jonga lo mntu usecangwa kwakho. Kodwa suphikisarisha ngomjongeni. Ukuba ngagidwa apha. Ukuba ngagidwa apha. But kodwa hayi bazalwane, andithethi nyani. If Adam and Eve they never sin, committed sin. Uba uAdam noEva zange bona. Ngesingekho kule nto basithenga neempahla neentoni. Khawucinge man. Ngovi yam sihambe eOxford. Khathi umuntu eseqanga apha, isono siyaduba. Isono siyaduba. That is why in the new heaven that is coming. Yiyo loo nto kwilizwe elitsha esiya kulo. Lo mhlaba uzayo izayo. Abekho Woolworths. So besibetha ngesuti yasele mntanam. Ewe, because i-restoration le nto uziqonda uba sibanjwe sisono. Kutheni nje laa nja yakho phaa iyadini ngamane ukugquma xa kudlule enye into? Ayiboni into because they never zazikhomisa neegadi zidlule wena kuthe ngakhuzi xa kudlula ikati yakho abantu yhu hayi le kati abunxiba ibhikini apha. Why ungatsho ihamba ngaze? Sin is a problem. Sono yingxaki. We are wearing suit today Sinxiba isuti because of sin. ngenxa yesono. And sin is be defeated. Sono sifuneka That soyiswe. time is coming. Elo xesha liyeza. Amen. That time is coming. Yeza elo xesha. That is why when he appear on the sky, Yiyo loo nto xa evele emafini. ungacinga uzohamba nethupisi yakho. Yohlubuka mntanami iwe phantsi. Because there is a garment that are waiting for us. Kukhona ingubo And we are ezisilindileyo. not going to see each other that we are naked. Asizubonani uba Because it will be the restoration of what God has started. ngoba iyabe kubuyiselwa kwento Uzobuyisela into uThixo endaweni ayenzile. yazo. Jesus. Uyiqombi nobusathana le nto ibakwazi abantu ungakhonzi nxa impahla. Nobusathana nyhani le nto. Athi umntu hayi mna le lokhwe le oko ndaye ngayo enkonzweni abantu bandazi ngalelo ingazojonga ilokhwe yakho apha. Nditsho nalo secinga kumhle uba ubulungise sibo asikubonanga sisabuka thina umntu uzibuka yena. Because abantu abakwazi ukukhonza ngoba banazimpahla. I believe abanye banasidresibos abakwazi thenga ziloko for this conference. Kanti eyona purpose for us to be here Injongo yethu yoba is to lapha be clothed inside. kukunxitywa We are ngaphakathi. naked inside. Size ngaphakathi. We always minding our outside appearance. Sisoloko sigada We don't umphakathi. care about inward. Asimkhathalela umphakathi. Kuyoboleka imali abanye abazali baneentloko ezishushu. Amen. Hey, bazali bam, ngomntu ipicture sandla sekhadi manje. Mani vala inkonzo kaThixo. Amen. However, the most important truth here Eyona nyaniso imanyani apha is death kukufa and shedding of blood nokuphalala when kwegazi. necessary to clothe them. Uba kwakunyanzelekile You can bobambathise. read it. I'm done. Close your Bible. I'm done. I'm closing. this. Ndigqibile. That is why when you go down with that verse, Xa usewusehla nevesi le. uThixo wabenzela ingubo zezintsu which waxhela kwabakho ufele wabambathisa ngefele. Uyaqonda uba banxiba before they notice that they are naked. Phambi koba babone They babaze. took leaves. Bathatha amagqabi kaloku. Alright? Yes. And then it was normal again. I'm closing. Kwafana njengesiqhelo. And then they were in the Garden of Eden. Basemyezweni When futhi. God started to visit the Garden of Eden, Xa uThixo wayibandwendwela kwaphaa egadini babaleka. there are clothes that you're going to wear Kukhona iimpahla ozawuzinxiba and you'll wena. feel comfortable. Uzibone ingathi urayithi futhi. Once you reach the Holy of Holies, Uba ke wafika kwingcwele no one will yengcwele. tell you this is not right for you to wear. Akho mntu uya kukuxelela You uba will feel leso uyinxiba. uncomfortable. Nguwe uyawuziva Abantu abasecomfortable ungekho ezibhulukhweni madoda Amen. bekhona. Basecomfortable uqoma lo afike engcwele nengcwele. Usecomfortable ebhulukhweni. Kumama unxiba ibhulukhwe lona uqoma akakangeni kwingcwele. Once you reach that place, Uba ke wafika kuleya kunento ndawo. ehlubulayo. Jesus. Sisaxoxa into yebhulukhwe abantu basanxiba ibhulukhwe. Kunesishumane ngebhulukhwe because abantu they don't want to reach the place where God is. Abafuna ufika kwindawo The Bible uThixo akhoyo, says- iBhayibhile ithi Moses was leading his flock, the flock of his father-in-law. uMoses wayesalusa He saw a imvu burning kayise. bush Wabona ityholo and when he lisithi was interested. wanomdla When kwetyholo. we come close to this burning bush, Xa esondela kulo he heard the voice of God. wava izwi You are able to see the burning bush, Uyakwazi uyibona but you cannot ityholo. stand here. Kodwa akwazi You cannot stand here. Awukwazi We ukuma. must change your attire Masikutshintshe unxibo. because there are things that are not accepted Ngoba khona into in the Holy of Holies. kwingcwele yengcwele. Jesus. Zazoke iinkonzo zomthetho, but the Bible is there. Is there. The Bible explains from the book of Genesis. We can sit down and talk about that. Is there. Ipha. They have because by design impahla. Bayenza They put kwabo. leaves. Babeka amagqabi. God was not happy. Akonela uThixo. Before you understand this thing of covering, Phambi koba uqonde le nto kwembatha, ask the Holy Spirit. Myeke, stop about mfundisi, stop about everything. Ask Yebo, the Holy mfundisi. Spirit. Is this the proper way ingaba indlela erayithi na for me, a child of God? njengomntu kaThixo? I am presenting the kingdom of God. Ndimele izulu ubukumkani. Because abanye obona uba this thing, it's seconferencing. Angeke ndiyithethe le nto evuseni, ndithethe econferencing. Icleavage ivela kanjani kumkhosi kaThixo? Uyibona uba njengoba sikhonza wena ukhonza ubhowuna le cleavage. Ingazibhaloni. I'm saying these things Thetha ezi zinto because I'm talking to the church. ngoba ndithetha nebandla. This is the church stuff. Libandla, zinto zebandla ezi. Ewe, because ubu nakedness that you are talking about, Ubuze ndithetha ngabo. it's not ibhlukwe qha. You can wear a dress, Ungayinxiba ilokhwe. but iyilace le. Iyilace le. Uyabona ngapha kwayo. Hayi, hayi, sofundiswa ngoyingcwele ukunxiba. Uthi uJesu hambani niyokubafundisa. Aka uzofundiswa ngoyingcwele njani into engenamo oyingcwele? Because uba ubufundiswa ngoyingcwele, ngewubonakala ngendlela yoba uyafundiswa ngoyingcwele. The reason abengifundisi bengena kungoba babona uba akekho umoya oyingcwele. Ewe, siyavuma inde ya cha, xa kukho ilanga iyalithanda indawo nelight, wenzela uba xa ithetha I can make out ufuna la light. Jonga umntu osecawe kuthiwa nqaba uamen ke ngoku. Umfundisi utatsha into ongayithandi. Siyayivuma le top le intle, but the purpose of impahla Injongo yempahla was to cover the nakedness. Ukwegquma ubuze. Asibamba apho sigqibile. But you may know the purpose of basibe nempahla is to cover the nakedness. Ukwembatha. Singaphela ku-argument esinazo namhlanje. Well, people, they don't want to touch this topic. Abantu abafuna uyichukumisa lo mba. They will never say amen. Soze bathi amen. Once you touch this topic, Uba ke and wachukumisa. other pastors Abanye has abefundisi allowed these things bazivumele because they izinto want the membership. ngoba bafuna amalungu. You don't see a difference between a prostitute and a child of God. Awuboni mehluko phambi komntu kaThixo In order to know a person is a prostitute, ukuze wazi lo mntu don't need to wait for her to tell you. Awudingi Just look. ubaxelele, uyamjonga And ask how much. ubuze imali Because the address is there. ngoba umbhalelwani pha. The way you present yourself Indlela oziveza will ngayo give us the address. iza sichaza uba kuphi. Ewe, siyavuma. Kanti isitulo, kanti vele basesi. Thanda le into ngoba ayina amen. Ndiyazithanda ezingena amen. Bendisavala qha, andivali, sifuna ufaka ubhontsa. Siyavuma, worship team, lungisani iinyawo zenu ndikuni ngoku. Siyavuma uyahlabelela. Kodwa ufunani isigqebhezana mzalwane? Umntu xa ibanjwe ngumoya enkanuko uyazithanda into ezize. Ungamnqanda uncame ngumoya ongaphakathi. Because you are here to represent Christ. Silapho uvelisa uKristu. Zikhona izinto ozilahlayo for the sake of what you are doing. Ngenxa yale nto ulahle nje. Yabona amadoda abalapha awasiniswanga onke amadoda lapha. Uwabuze xa kuphuma inkonzo, xa kunoma intombazane enesigqibela zayo ihlale imane uhleke umfundisi sebeshumayela, uzofila normal na? They'll never be normal. Soze kube njengesiqhelo They will kwabafana. never be normal. Abasoze. The reason we're preaching like this, Isizathu we're soshumayela. protecting them. Sizama ukukhusela abafana. Asinandaba nawe engaphandle, engaphakathi. We are protecting them. Sizama ukukhusela bona. David walala nomfazi womntu because of imehlo. Wayinandaba uThixo ayinandaba ngesinxibo sakho, but what about those who are still babies in Christ? Sakhe saya namunye umfundisi kwenye inkonzo kwenye ngosimenyiwe eholweni eNsinal Park, sahlala abefundisi. Wakamsenye intombazana eyakhiweyo, ngixolela uba ndiyithethe olu hlobo. Kodwa wayekhiwe umntana nomntana, ndiyazi uthi wayithini. Okay, mandiyibeke bed phucule, wayebuildiwe. Enxibe ijini. Kule nto ke yoba why are you talking about ibhlukwe? Zokuxelela why. Enxibe ijini engu tight. Xa silapha umoya ingcwele ukhona, but we're disturbed. We're disturbed because we Saphazamiseka. Are able to hear the nice voice, Siyakwazi uva yona but izwi our eyes will elimnandi. direct to us to the wrong position. Amehlo la And then asisa kwenye indawo. we are pastors. After that service, Emveni kwalaa we're ndawo. complaining about that. Besikhala. How much more to those who are young in people? Because nabadoda ngathula. Noba ngathi thina siyakuxelela. Noba ngathula kukhona abantu abafile akaze emvusele ngoku akasaziswa kalilizwi uziswa ngilasisi. Masithi undihlawela kamnandi mhlawumbe ube yamali sisi. Qha sibaleka uba kube phambili wakho umyalezo. Ancipho kaJesu. And ngenda kuzo night ezizibhuku abezixoxa lo ndithetha about in the church for the people abathi ngenda khona ndifuna kwiinight zakho, but I'm talking here in the church. Amen. It cannot be a problem to the people who are coming to church, Ingangabiyo ngxaki kwabantu abazayo. But once you stand here, Bakhe wama apha. The message that you are sending, Umyalezo lo uthumelayo. Yini sobantu amen aphinde abe khona ngomso kodwa sendigqibile. Amen. There are things that you will not wear again. Kukhona into ongasayi I promise you, unxibe once you kwakhona. Reach the Holy of Holies. Uba ke wafika kwingcwele. The reason you are still in argument, Isizathu soba you are still outside. Usengaphandle. Once you enter the Holy of Holies, Bakhe wangena kwingcwele yengcwele. Uzoyazi uba le nto ayinobucawa. Uthi xa uthetha inkonzo zomthetho, inkonzo athi uJesu igcinile uba yigcinile imithetho yam. Because everyone wants us to do the same. Wonke umuntu ufuna sifaneni. But we are not working for the same kingdom. Kanti asebenzeli ubukumkani bunye. I'm not going to follow another preacher. Andizulandela omnye I'm umshumayeli. Following the word. Landela izwi. Even if there are many preachers, Noba baninzi we abashumayeli. accept you must wear anyhow in the house of God. Athi nxibani noba You can kanjani. follow them. Balandele But if you bona. want to follow the scriptures, Uba ufuna ulandela walk with izwi, me. hamba nam. Because Hamba nami. sometimes it's not going to be nice. Ngenye ixesha kuzoba mandi kulo. But at the end of the day, Kodwa ekupheleni kwemini you'll benefit something. Uzofumana into. Oh Jesus. That's why God covered them after they put some leaves. Yiyo loo nto begqunywa bombathiswe emveni koba bezifaka amagqabi. UThixo wathi lukhulu ezo khulu ezo ninxibile, but Adam was able to say ndive isandla sakho ndabaleka ngoba ndihamba ubaleka njani kodwa sewuzigqume ngamagqabi kungoba iimpahla zabo, when you enter the presence of God kuneempahla ezifike zibeze. The presence will make you to be uncomfortable. Ubukhona bukwenza ungakwazi Once he was uzinza. uncomfortable, wathi uNkulunkulu you designed, now I'm going to do the job proper. Ewe nina nizenzele kodwa ndizonenzela gqibeleleyo. Kwaphalala igazi kwaphume ngoba lukufele kungaxhelwanga. Once the blood is there, Ubakho igazi lakho. Wathi uPaulos ndiyanivuselela mna mbanjwa senkosini. You cannot be a prisoner Awukwazi uba libanjwa. If they are not going to change your clothes. Uba uzutshintsha Tshintsha into isinxibo. ubethwa ngento ezibright mntanam noba uyazonyanya ubethwa ngoba I am a prisoner. Ndilibanjwa. Uba liprisoner unxibe laa nto uyithandayo. You want to wear like them, Ufuna unxiba but the problem, you are a prisoner. Kanti kaloku libanjwa. Nathi siyafuna ukuya sinxiba ibhemuda, but we are the prisoners. Singamabanjwa. We want to join them. Siyafuna ungena kubo. Iyasibetha le nto yoba ngamabhantinti. Oh Jesus. We don't do what we like. Asenze unothanda. We obey the one who have called us. Thobela lo sibizileyo. I'm done. Ndigqibile. Oh Jesus. Akekho umuntu oyindoda onozabona umuntu ohamba ngazi athi haleluya. Eh? Noba unomlilo soze athi haleluya. Asoloko kukho asoloko, whether you like it or not. That is why you'll hear on papers Emaphepheni. Kodwa all the bishop have fallen in this sin. Uwile This ubishop. man was powerful Wayenamandla. But has fallen in this sin. Uwe Ngoba kwesi inyama sono. isindiswa kodwa mntu obhinqileyo suba ngumphembi wenyama. Ewe uthi asinangqa ngamafokofoko kodwa suba negalelo ebufokofokweni babo mntanam. Zonibongoza namhlanje xa ufika phaa ekhaya khawujonge iwardrobe yakho ujonge uba andinagalelo na ekulimazeni abazalwayo kamoya. Ngamafokofoko, but bona uthi elam igama malingafumaneki ebufokofokweni babo. Siyathandaza. God must do a restoration. Makenze ukubuyisela. God must change your life Makakutshintshe. because you are a child.